Nehemiah. Chapter 1. Verse 1. The words of Nehemiah the son of Hakaliah. And it came to pass in the month Chislew, in the 20th year, as I was in Shushan the palace. Capítulo 1. Palabras de Nehemías, hijo de Hacha con acento circunflejo Lías. Y acaeció en el mes de Chisleu, en el año 20, estando yo en Susán, capital del reino. That Hanani, one of my brethren, came, he and certain men of Judah, and I asked them concerning the Jews that had escaped, which were left of the captivity, and concerning Jerusalem. Que vino Hanani, uno de mis hermanos, él y ciertos varones de Judá, y preguntéles por los judíos que habían escapado, que habían quedado de la cautividad, y por Jerusalem. And they said unto me, The remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction and reproach, the wall of Jerusalem also is broken down, and the gates thereof are burned with fire. Y dijéronme, el residuo, los que quedaron de la cautividad allí en la provincia, están en gran mal y afrenta, y el muro de Jerusalén derribado, y sus puertas quemadas con acento agudo fuego. And it came to pass, when I heard these words, that I sat down and wept, and mourned certain days, and fasted, and prayed before the God of heaven. Y fue que, como yo oí estas palabras, sentéme y lloré, y enlutéme por algunos días, y ayuné y oré delante del Dios de los cielos. And said, I beseech thee, O Lord God of heaven, the great and terrible God, that keepeth covenant and mercy for them that love him and observe his commandments. Y dije, ruégote, oh Jehová, Dios de los cielos, fuerte, grande, y terrible, que guarda el pacto y la misericordia con acento agudo a los que le aman y guardan sus mandamientos. Let thine ear now be attentive, and thine eyes open, that thou mayest hear the prayer of thy servant, which I pray before thee now, day and night, for the children of Israel thy servants, and confess the sins of the children of Israel, which we have sinned against thee, both I and my father's house have sinned. Esté ahora atento tu oído, y tus ojos abiertos, para oír la oración de tu siervo, que yo hago ahora delante de ti día y noche, por los hijos de Israel tus siervos. Y confieso los pecados de los hijos de Israel que hemos contra ti cometido, sí, yo y la casa de mi padre hemos pecado. We have dealt very corruptly against thee, and have not kept the commandments, nor the statutes, nor the judgments, which thou commandedst thy servant Moses. En extremo nos hemos corrompido contra ti, y no hemos guardado los mandamientos, y estatutos y juicios, que mandaste con acento agudo Moisés tu siervo. Remember, I beseech thee, the word that thou commandedst thy servant Moses, saying, If ye transgress, I will scatter you abroad among the nations. Acuérdate ahora de la palabra que ordenaste con acento agudo Moisés tu siervo, diciendo, Vosotros prevaricaréis, y yo os esparciré por los pueblos. But if ye turn unto me, and keep my commandments, and do them, though there were of you cast out unto the uttermost part of the heaven, yet will I gather them from thence, and will bring them unto the place that I have chosen to set my name there. Mas os volveréis con acento agudo mí, y guardaréis mis mandamientos, y los pondréis por obra. Si fuere vuestro lanzamiento hasta el cabo de los cielos, de allí os juntaré, y traerlos al lugar que escogí para hacer habitar allí mi nombre. Now these are thy servants and thy people, whom thou hast redeemed by thy great power, and by thy strong hand. Ellos pues son tus siervos y tu pueblo, los cuales redimiste con tu gran fortaleza, y con tu mano fuerte. O Lord, I beseech thee, let now thine ear be attentive to the prayer of thy servant, and to the prayer of thy servants, who desire to fear thy name, and prosper, I pray thee, thy servant this day, and grant him mercy in the sight of this man.
for I was the king's cupbearer. Ruégote, oh Jehová, esté ahora atento tu oído a con acento agudo la oración de tu siervo, y la oración de tus siervos, quienes desean temer tu nombre, y ahora concede hoy próspero suceso a con acento agudo tu siervo, y dale gracia delante de aquel varón. Porque yo servía de copero al rey. Chapter 2. Verse 1. And it came to pass in the month Nisan, in the 20th year of Artaxerxes the king, that wine was before him, and I took up the wine, and gave it unto the king. Now I had not been beforetime sat in his presence. Capítulo 2. Y fue en el mes de Nisan, en el año 20 del rey Artajerjes, que estando ya el vino delante de él, tomé el vino, y dilo al rey. Y como yo no había estado antes triste en su presencia. Wherefore the king said unto me, Why is thy countenance sad, seeing thou art not sick? This is nothing else but sorrow of heart. Then I was very sore afraid. Díjome el rey, ¿por qué está triste tu rostro? Pues no estás enfermo. No es esto sino quebranto de corazón. Entonces temí en gran manera. And said unto the king, Let the king live forever. Why should not my countenance be sad, when the city, the place of my father's sepulchres, lieth waste, and the gates thereof are consumed with fire? Y dije al rey, el rey viva para siempre. Como no estará triste mi rostro, cuando la ciudad, casa de los sepulcros de mis padres, está desierta, y sus puertas consumidas del fuego. Then the king said unto me, For what dost thou make request? So I prayed to the God of heaven. Y díjome el rey, ¿qué cosa pides? Entonces oré al Dios de los cielos. And I said unto the king, If it please the king, and if thy servant have found favor in thy sight, that thou wouldest send me unto Judah, unto the city of my father's sepulchres, that I may build it. Y dije al rey, si al rey place, y si agrada tu siervo delante de ti, que me envíes a con acento agudo Judá, a con acento agudo a la ciudad de los sepulcros de mis padres, y la reedificaré. And the king said unto me, the queen also sitting by him, For how long shall thy journey be? And when wilt thou return? So it pleased the king to send me, and I set him a time. Entonces el rey me dijo, y la reina estaba sentada junto a con acento agudo él, ¿hasta cuándo será tu viaje, y cuándo volverás? Y plugo al rey enviarme, después que yo le señalé tiempo. Moreover I said unto the king, If it please the king, let letters be given me to the governors beyond the river, that they may convey me over till I come into Judah. Además dije al rey, si al rey place, dénseme cartas para los gobernadores de la otra parte del río, que me franqueen el paso hasta que llegue a con acento agudo Judá. And a letter unto Asaph the keeper of the king's forest, that he may give me timber to make beams for the gates of the palace which appertain to the house, and for the wall of the city, and for the house that I shall enter into. And the king granted me, according to the good hand of my God upon me. Y carta para Asaph, guarda del bosque del rey, a con acento agudo fin que me dé madera para enmaderar los portales del palacio de la casa, y para el muro de la ciudad, y la casa donde entraré. Y otorgómelo el rey, según la benéfica mano de Jehová sobre mí. Then I came to the governors beyond the river, and gave them the king's letters. Now the king had sent captains of the army and horsemen with me. Y vine luego a con acento agudo los gobernadores de la otra parte del río, y les di las cartas del rey. Y el rey envió conmigo capitanes del ejército y gente de a con acento agudo caballo. When Sanballat the Horonite, and Tobiah the servant, the Ammonite, heard of it, it grieved them exceedingly that there was come a man to seek the welfare of the children of Israel. Y oyéndolo Sanballat Horonita, y Tobías, el siervo ammonita,
Disgustóles en extremo que viniese alguno para procurar el bien de los hijos de Israel. So I came to Jerusalem, and was there 3 days. Llegué pues a con acento agudo Jerusalén, y estado que hube allí 3 días. And I arose in the night, I and some few men with me, neither told I any man what my God had put in my heart to do at Jerusalem, neither was there any beast with me, save the beast that I rode upon. Levantéme de noche, yo y unos pocos varones conmigo, y no declaré a con acento agudo hombre alguno lo que Dios había puesto en mi corazón que hiciese en Jerusalén, ni había bestia conmigo, excepto la cabalgadura en que cabalgaba. And I went out by night by the gate of the valley, even before the dragon well, and to the dung port, and viewed the walls of Jerusalem, which were broken down, and the gates thereof were consumed with fire. Y salí de noche por la puerta del valle hacia la fuente del dragón y a con acento agudo la puerta del muladar, y consideré los muros de Jerusalén que estaban derribados, y sus que puertas estaban consumidas del fuego. Then I went on to the gate of the fountain, and to the king's pool, but there was no place for the beast that was under me to pass. Pasé luego a con acento agudo la puerta de la fuente, y al estanque del rey, mas no había lugar por donde pasase la cabalgadura en que iba. Then went I up in the night by the brook, and viewed the wall, and turned back, and entered by the gate of the valley, and so returned. Y subí por el torrente de noche, y consideré el muro, y regresando entré por la puerta del valle, y volvíme. And the rulers knew not whither I went, or what I did, neither had I as yet told it to the Jews, nor to the priests, nor to the nobles, nor to the rulers, nor to the rest that did the work. Y no sabían los magistrados dónde yo había ido, ni qué había hecho, ni hasta entonces lo había yo declarado a con acento agudo los judíos y sacerdotes, ni a con acento agudo los nobles y magistrados, ni a con acento agudo los demás que hacían la obra. Then said I unto them, Ye see the distress that we are in, how Jerusalem lieth waste, and the gates thereof are burned with fire. Come, and let us build up the wall of Jerusalem, that we be no more a reproach. Díjeles pues, vosotros veis el mal en que estamos, que Jerusalén está desierta, y sus puertas consumidas del fuego. Venid, y edifiquemos el muro de Jerusalén, y no seamos más en oprobio. Then I told them of the hand of my God which was good upon me, as also the king's words that he had spoken unto me. And they said, Let us rise up and build. So they strengthened their hands for this good work. Entonces les declaré cómo la mano de mi Dios era buena sobre mí, y asimismo las palabras del rey, que me había dicho. Y dijeron, levantémonos, y edifiquemos. Así esforzaron sus manos para bien. But when Sanballat the Horonite, and Tobiah the servant, the Ammonite, and Geshem the Arabian, heard it, they laughed us to scorn, and despised us, and said, What is this thing that ye do? Will ye rebel against the king? Mas habiéndolo oído Sanballat Horonita, y Tobías el siervo ammonita, y Gesem el árabe, escarnecieron de nosotros, y nos despreciaron, diciendo, ¿Qué es esto que hacéis vosotros? ¿Os rebeláis contra el rey? Then answered I them, and said unto them, The God of heaven, he will prosper us, therefore we his servants will arise and build, but ye have no portion, nor right, nor memorial, in Jerusalem. Y volvíles respuesta, y díjeles, el Dios de los cielos, él nos prosperará, y nosotros sus siervos nos levantaremos y edificaremos, que vosotros no tenéis parte, ni derecho, ni memoria en Jerusalén. Chapter 3. Verse 1. Then Eliashib the high priest rose up with his brethren the priests, and they builded the sheep gate, they sanctified it, and set up the doors of it, even unto the tower of me they sanctified it,
unto the tower of Hananiel. Capítulo 3. Y levantóse Eliasib el gran sacerdote con sus hermanos los sacerdotes, y edificaron la puerta de las ovejas. Ellos aparejaron y levantaron sus puertas hasta la torre de Mea, aparejándola hasta la torre de Hananiel. And next unto him builded the men of Jericho. And next to them builded Zachar the son of Imri. Y junto a con acento agudo ella edificaron los varones de Jericó, y luego edificó Zachu con acento circunflejo hijo de Iri. But the fish gate did the sons of Hasna build, who also laid the beams thereof, and set up the doors thereof, the locks thereof, and the bars thereof. Y los hijos de Senaa edificaron la puerta del pescado, ellos la enmaderaron, y levantaron sus puertas, con sus cerraduras y sus cerrojos. And next unto them repaired Meramoth the son of Rijah, the son of Cos. And next unto them repaired Meshullam the son of Berechiah, the son of Meshezabeel. And next unto them repaired Zadok the son of Bana. Y junto a con acento agudo ellos restauró Meremot hijo de Urías, hijo de Cos, y al lado de ellos, restauró Mesuyam hijo de Berechi con acento circunflejo As, hijo de Mesezabel. Junto a con acento agudo ellos restauró Sadoc hijo de Baana. And next unto them the Tekoites repaired, but their nobles put not their necks to the work of their lord. E inmediato a con acento agudo ellos restauraron los tecoitas, mas sus grandes no prestaron su cerviz con acento agudo a la obra de su señor. Moreover the old gate repaired Jehoiada the son of Pas, and Meshullam the son of Besodiah, they laid the beams thereof, and set up the doors thereof, and the locks thereof, and the bars thereof. Y la puerta vieja restauraron Joiada hijo de Pasea, y Mesuyam hijo de Besodías, ellos la enmaderaron, y levantaron sus puertas, con sus cerraduras y sus cerrojos. And next unto them repaired Melashah the Gibeonite, and Jadon the Meronothite, the men of Gibeon, and of Mizpah, unto the throne of the governor on this side the river. Junto a con acento agudo ellos restauró Melatías Gabaonita, y Jadón Meronotita, varones de Gabaón y de Mizpa, por la silla del gobernador de la otra parte del río. Next unto him repaired Uzziel the son of Harhaiah, of the goldsmiths. Next unto him also repaired Hananiah the son of one of the apothecaries, and they fortified Jerusalem unto the broad wall. Y junto a con acento agudo ellos restauró Uzziel hijo de Araía, de los plateros, junto al cual restauró también Ananías, hijo de un perfumero. Así dejaron reparado a con acento agudo Jerusalén hasta el muro ancho. And next unto them repaired Riphaiah the son of Hur, the ruler of the half part of Jerusalem. Junto a con acento agudo ellos restauró también Repaías hijo de Ur, príncipe de la mitad de la región de Jerusalén. And next unto them repaired Jedaiah the son of Harumaph, even over against his house. And next unto him repaired Hattush the son of Hashabniah. Asimismo restauró junto a con acento agudo ellos, y frente a con acento agudo su casa, Jedaías hijo de Harumaph, y junto a con acento agudo él restauró a Tus hijo de Asbanías. Malchijah the son of Harim, and Hashab the son of Behuthmob, repaired the other piece, and the tower of the furnaces. Malchi con acento circunflejo As hijo de Harim y Asub hijo de Paat Moab, restauraron la otra medida, y la torre de los hornos. And next unto him repaired Shallum the son of Halohesh, the ruler of the half part of Jerusalem, he and his daughters. Junto a con acento agudo ellos restauró Sayum hijo de Loes, príncipe de la mitad de la región de Jerusalén, él con sus hijas. The valley gate repaired Hanan, and the inhabitants of Zanoah, they built it, and set up the doors thereof, the locks thereof, and the bars thereof, and 1,000 cubits on the wall unto the dung gate.
La puerta del valle la restauró Anún con los moradores de Zanoa, ellos la reedificaron, y levantaron sus puertas, con sus cerraduras y sus cerrojos, y 1000 codos en el muro hasta la puerta del muladar. But the dung gate repaired Malchiah the son of Rechab, the ruler of part of Beth-Aksarim, he built it, and set up the doors thereof, the locks thereof, and the bars thereof. Y reedificó la puerta del muladar, Malchi con acento circunflejo As hijo de Recha con acento circunflejo B, príncipe de la provincia de Bet-Akserem, él la reedificó, y levantó sus puertas, sus cerraduras y sus cerrojos. But the gate of the fountain repaired Shelon the son of Kolaz, the ruler of part of Mizpah, he built it, and covered it, and set up the doors thereof, the locks thereof, and the bars thereof, and the wall of the pool of Siloah by the king's garden, and unto the stairs that go down from the city of David. Y Sayum hijo de Cho con acento circunflejo Loc, príncipe de la región de Mizpah, restauró la puerta de la fuente, él la reedificó, y la enmaderó, y levantó sus puertas, sus cerraduras y sus cerrojos, y el muro del estanque de Selá hacia la huerta del rey, y hasta las gradas que descienden de la ciudad de David. After him repaired Nehemiah the son of Esbuk, the ruler of the half part of Bethzur, unto the place over against the sepulchres of David, and to the pool that was made, and unto the house of the mighty. Después de él restauró Nehemías hijo de Azbuk, príncipe de la mitad de la región de Bethsur, hasta delante de los sepulcros de David, y hasta el estanque labrado, y hasta la casa de los valientes. After him repaired the Levites, Rehum the son of Bani. Next unto him repaired Hashabiah, the ruler of the half part of Keilah, in his part. Tras él restauraron los levitas, Rehum hijo de Bani, junto a con acento agudo él restauró a Sabías, príncipe de la mitad de la región de Ceila en su región. After him repaired their brethren, Babai the son of Henadad, the ruler of the half part of Keilah. Después de él restauraron sus hermanos, Babai hijo de Henadad, príncipe de la mitad de la región de Ceila. And next to him repaired Dezer the son of Jeshua, the ruler of Mizpah, another piece over against the going up to the armory at the turning of the wall. Y junto a con acento agudo él restauró Ezer hijo de Jesúa, príncipe de Mizpah, la otra medida frente a con acento agudo la subida de la armería de la esquina. After him Baruch the son of Zabbai earnestly repaired the other piece, from the turning of the wall unto the door of the house of Eliashib the high priest. Después de él se enfervorizó a con acento agudo restaurar Baruch hijo de Zacha con acento circunflejo y la otra medida, desde la esquina hasta la puerta de la casa de Eliashib gran sacerdote. After him repaired Meremoth the son of Rijah the son of Koz another piece, from the door of the house of Eliashib even to the end of the house of Eliashib. Tras él restauró Meremot hijo de Urías hijo de Cos la otra medida, desde la entrada de la casa de Eliashib, hasta el cabo de la casa de Eliashib. And after him repaired the priests, the men of the plain. Después de él restauraron los sacerdotes, los varones de la campiña. After him repaired Benjamin and Hashab over against their house. After him repaired Azariah the son of Maaseiah the son of Ananiah by his house. Después de ellos restauraron Benjamín y Asub, frente a con acento agudo su casa, y después de esto restauró Azarías, hijo de Maasías hijo de Ananías, cerca de su casa. After him repaired Binnui the son of Henadad another piece, from the house of Azariah unto the turning of the wall, even unto the corner. Después de él restauró Binnui hijo de Henadad la otra medida, desde la casa de Azarías hasta la revuelta, y hasta la esquina. Palal the son of Uzai, over against the turning of the wall, and the tower which lieth out from the king's high house, that was by the court of the prison.
After him Pedaiah the son of Parash, Paal hijo de Uzai, enfrente de la esquina y la torre alta que sale de la casa del rey, que está en el patio de la cárcel. Después de él, Pedaía hijo de Faros. Moreover the Nethinims dwelt in Ophel, unto the place over against the water gate toward the east, and the tower that lieth out. Y los netineos estuvieron en Ophel hasta enfrente de la puerta de las aguas al oriente, y la torre que sobresalía. After them the Tekoites repaired another piece, over against the great tower that lieth out, even unto the wall of Ophel. Después de él restauraron los tecoitas la otra medida, enfrente de la grande torre que sobresale, hasta el muro de Ophel. From above the horse gate repaired the priests, every one over against his house. Desde la puerta de los caballos restauraron los sacerdotes, cada uno enfrente de su casa. After them repaired Zadok the son of over against his house. After him repaired also Shemaiah the son of Shechaniah, the keeper of the east gate. Después de ellos restauró Sadoc hijo de Immer, enfrente de su casa, y después de él restauró Semaías hijo de Secha con acento circunflejo Nías, guarda de la puerta oriental. After him repaired Hananiah the son of Shelemiah, and Hanan the sixth son of Zalaph, another piece. After him repaired Meshullam the son of Berechiah over against his chamber. Tras él restauró Ananías hijo de Selemías, y Anún hijo sexto de Salaf, la otra medida. Después de él restauró Mesuyam, hijo de Berechi con acento circunflejo As, enfrente de su cámara. After him repaired Malchiah the goldsmith's son unto the place of the Nethinims, and of the merchants, over against the gate Mifkad, and to the going up of the corner. Después de él restauró Malchi con acento circunflejo As hijo del platero, hasta la casa de los netineos y de los tratantes, enfrente de la puerta del juicio, y hasta la sala de la esquina. And between the going up of the corner unto the sheep gate repaired the goldsmiths and the merchants. Y entre la sala de la esquina hasta la puerta de las ovejas, restauraron los plateros, y los tratantes. Chapter 4. Verse 1. But it came to pass, that when Sanballat heard that we builded the wall, he was wroth, and took great indignation, and mocked the Jews. Capítulo 4. Y fue que como oyó Sanballat que nosotros edificábamos el muro, encolerizóse y enojóse en gran manera, y con acento agudo hizo escarnio de los judíos. And he spake before his brethren and the army of Samaria, and said, What do these feeble Jews? Will they fortify themselves? Will they sacrifice? Will they make an end in a day? Will they revive the stones out of the heaps of the rubbish which are burned? Y habló delante de sus hermanos y del ejército de Samaria, y dijo, ¿qué hacen estos débiles judíos? ¿Hanles de permitir? ¿Han de sacrificar? ¿Han de acabar en un día? ¿Han de resucitar de los montones del polvo las piedras que fueron quemadas? Now Tobiah the Ammonite was by him, and he said, Even that which they build, if a fox go up, he shall even break down their stone wall. Y estaba junto a con acento agudo el Tobías ammonita, el cual dijo, aun lo que ellos edifican, si subiere una zorra derribará su muro de piedra. Hear, O our God, for we are despised, and turn their reproach upon their own head, and give them for a prey in the land of captivity. Oye, oh Dios nuestro, que somos en menosprecio, y vuelve el baldón de ellos sobre su cabeza, y dalos en presa en la tierra de su cautiverio. And cover not their iniquity, and let not their sin be blotted out from before thee, for they have provoked thee to anger before the builders. Y no cubras su iniquidad, ni su pecado sea raído delante de tu rostro, porque se airaron contra los que edificaban. So built we the wall, and all the wall was joined together unto the half thereof, for the people had a mind to work. Edificamos pues el muro,
y toda la muralla fue junta hasta su mitad, y el pueblo tuvo ánimo para obrar. But it came to pass, that when Sanballat, and Tobiah, and the Arabians, and the Ammonites, and the Ashdodites, heard that the walls of Jerusalem were made up, and that the breaches began to be stopped, then they were very wroth. Mas acaeció que oyendo Sanballat y Tobías, y los árabes, y los amonitas, y los de Asdod, que los muros de Jerusalén eran reparados, porque ya los portillos comenzaban a con acento agudo cerrarse, encolerizáronse mucho. And conspired all of them together to come and to fight against Jerusalem, and to hinder it. Y conspiraron todos a con acento agudo una para venir a con acento agudo combatir a con acento agudo Jerusalén, y a con acento agudo hacerle daño. Nevertheless we made our prayer unto our God, and set a watch against them day and night, because of them. Entonces oramos a con acento agudo nuestro Dios, y por causa de ellos pusimos guarda contra ellos de día y de noche. And Judah said, The strength of the bearers of burdens is decayed, and there is much rubbish, so that we are not able to build the wall. Y dijo Judá, las fuerzas de los acarreadores se han enflaquecido, y el escombro es mucho, y no podemos edificar el muro. And our adversaries said, They shall not know, neither see, till we come in the midst among them, and slay them, and cause the work to cease. Y nuestros enemigos dijeron, no sepan, ni vean, hasta que entremos en medio de ellos, y los matemos, y hagamos cesar la obra. And it came to pass, that when the Jews which dwelt by them came, they said unto us 10 times, From all places whence ye shall return unto us they will be upon you. Sucedió empero, que como vinieron los judíos que habitaban entre ellos, nos dieron aviso 10 veces de todos los lugares de donde volvían a con acento agudo nosotros. Therefore set I in the lower places behind the wall, and on the higher places, I even set the people after their families with their swords, their spears, and their bows. Entonces puse por los bajos del lugar, detrás del muro, en las alturas de los peñascos, puse el pueblo por familias con sus espadas, con sus lanzas, y con sus arcos. And I looked, and rose up, and said unto the nobles, and to the rulers, and to the rest of the people, Be not ye afraid of them, remember the Lord, which is great and terrible, and fight for your brethren, your sons, and your daughters, your wives, and your houses. Después miré, y levantéme, y dije a con acento agudo los principales y a con acento agudo los magistrados, y al resto del pueblo, no temáis delante de ellos, acordaos del Señor grande y terrible, y pelead por vuestros hermanos, por vuestros hijos y por vuestras hijas, por vuestras mujeres y por vuestras casas. And it came to pass, when our enemies heard that it was known unto us, and God had brought their counsel to naught, that we returned all of us to the wall, every one unto his work. Y sucedió que como oyeron nuestros enemigos que lo habíamos entendido, Dios disipó el consejo de ellos, y volvímonos todos al muro, cada uno a con acento agudo su obra. And it came to pass from that time forth, that the half of my servants wrought in the work, and the other half of them held both the spears, the shields, and the bows, and the habergeons, and the rulers were behind all the house of Judah. Mas fue que desde aquel día la mitad de los mancebos trabajaba en la obra, y la otra mitad de ellos tenía lanzas y escudos, y arcos, y corazas, y los príncipes estaban tras toda la casa de Judá. They which builded on the wall, and they that bare burdens, with those that laded, every one with one of his hands wrought in the work, and with the other hand held a weapon. Los que edificaban en el muro, y los que llevaban cargas y los que cargaban, con la una mano trabajaban en la obra, y en la otra tenían la espada. For the builders, every one had his sword girded by his side,
and so builded. And he that sounded the trumpet was by me. Porque los que edificaban, cada uno tenía su espada ceñida con acento agudo sus lomos, y así edificaban, y el que tocaba la trompeta estaba junto a con acento agudo mí. And I said unto the nobles, and to the rulers, and to the rest of the people, the work is great and large, and we are separated upon the wall, one far from another. Y dije a con acento agudo los principales, y a con acento agudo los magistrados y al resto del pueblo, la obra es grande y larga, y nosotros estamos apartados en el muro, lejos los unos de los otros. In what place therefore ye hear the sound of the trumpet, resort ye thither unto us, our God shall fight for us. En el lugar donde oyereis la voz de la trompeta, reuníos allí a con acento agudo nosotros, nuestro Dios peleará por nosotros. So we labored in the work, and half of them held the spears from the rising of the morning till the stars appeared. Nosotros pues trabajábamos en la obra, y la mitad de ellos tenían lanzas desde la subida del alba hasta salir las estrellas. Likewise at the same time said I unto the people, let every one with his servant lodge within Jerusalem, that in the night they may be a guard to us, and labor on the day. También dije entonces al pueblo, cada uno con su criado se quede dentro de Jerusalén, y háganos de noche centinela, y de día con acento agudo la obra. So neither I, nor my brethren, nor my servants, nor the men of the guard which followed me, none of us put off our clothes, saving that every one put them off for washing. Y ni yo, ni mis hermanos, ni mis mozos, ni la gente de guardia que me seguía, desnudamos nuestro vestido, cada uno se desnudaba solamente para lavarse. Chapter 5. Verse 1. And there was a great cry of the people and of their wives against their brethren the Jews. Capítulo 5. Entonces fue grande el clamor del pueblo y de sus mujeres contra los judíos sus hermanos. For there were that said, we, our sons, and our daughters, are many, therefore we take up corn for them, that we may eat, and live. Y había quien decía, nosotros, nuestros hijos y nuestras hijas, somos muchos, hemos por tanto tomado grano para comer y vivir. Some also there were that said, we have mortgaged our lands, vineyards, and houses, that we might buy corn, because of the dearth. Y había quienes decían, hemos empeñado nuestras tierras, y nuestras viñas, y nuestras casas, para comprar grano en el hambre. There were also that said, we have borrowed money for the king's tribute, and that upon our lands and vineyards. Y había quienes decían, hemos tomado prestado dinero para el tributo del rey, sobre nuestras tierras y viñas. Yet now our flesh is as the flesh of our brethren, our children as their children, and, lo, we bring into bondage our sons and our daughters to be servants, and some of our daughters are brought unto bondage already, neither is it in our power to redeem them, for other men have our lands and vineyards. Ahora bien, nuestra carne es como la carne de nuestros hermanos, nuestros hijos como sus hijos, y he aquí que nosotros sujetamos nuestros hijos y nuestras hijas a con acento agudo servidumbre, y hay algunas de nuestras hijas sujetas, mas no hay facultad en nuestras manos para rescatarlas, porque nuestras tierras y nuestras viñas son de otros. And I was very angry when I heard their cry and these words. Y enojóme en gran manera cuando oí su clamor y estas palabras. Then I consulted with myself, and I rebuked the nobles, and the rulers, and said unto them, Ye exact usury, every one of his brother. And I set a great assembly against them. Meditélo entonces para conmigo, y reprendía con acento agudo a los principales y a con acento agudo los magistrados, y díjeles, ¿tomáis cada uno usura de vuestros hermanos? Y convoqué contra ellos una grande junta.
And I said unto them, We after our ability have redeemed our brethren the Jews, which were sold unto the heathen, and will ye even sell your brethren? Or shall they be sold unto us? Then held they their peace, and found nothing to answer. Y díjeles, nosotros rescatamos con acento agudo nuestros hermanos judíos que habían sido vendidos con acento agudo a las gentes, conforme con acento agudo la facultad que había en nosotros, y vosotros aún vendéis con acento agudo vuestros hermanos, y serán vendidos con acento agudo nosotros. Y callaron, que no tuvieron que responder. Also I said, It is not good that ye do. Ought ye not to walk in the fear of our God because of the reproach of the heathen our enemies? Y dije, no es bien lo que hacéis, no andaréis en temor de nuestro Dios, por no ser el oprobio de las gentes enemigas nuestras. I likewise, and my brethren, and my servants, might exact of them money and corn. I pray you, let us leave off this usury. También yo, y mis hermanos, y mis criados, les hemos prestado dinero y grano, relevémosles ahora de este gravamen. Restore, I pray you, to them, even this day, their lands, their vineyards, their olive yards, and their houses, also the 100th part of the money, and of the corn, the wine, and the oil, that ye exact of them. Ruegoos que les devolváis hoy sus tierras, sus viñas, sus olivares, y sus casas, y la 100ª parte del dinero y grano, del vino y del aceite que demandáis de ellos. Then said they, We will restore them, and will require nothing of them, so will we do as thou sayest. Then I called the priests, and took an oath of them, that they should do according to this promise. Y dijeron, devolveremos, y nada les demandaremos, haremos así como tú dices. Entonces convoqué los sacerdotes, y juramenté los que harían conforme con acento agudo esto. Also I shook my lap, and said, So God shake out every man from his house, and from his labor, that performeth not this promise, even thus be he shaken out, and emptied. And all the congregation said, Amen, and praised the Lord. And the people did according to this promise. Además sacudí mi vestido, y dije, así sacuda Dios de su casa y de su trabajo con acento agudo todo hombre que no cumpliere esto, y así sea sacudido y vacío. Y respondió toda la congregación, Amén. Y alabaron con acento agudo Jehová. Y el pueblo hizo conforme con acento agudo esto. Moreover, from the time that I was appointed to be their governor in the land of Judah, from the 20th year even unto the 32nd year of Artaxerxes the king, that is, 12 years, I and my brethren have not eaten the bread of the governor. También desde el día que me mandó el rey que fuese gobernador de ellos en la tierra de Judá, desde el año 20 del rey Artajerjes hasta el año 32, 12 años, ni yo ni mis hermanos comimos el pan del gobernador. But the former governors that had been before me were chargeable unto the people, and had taken of them bread and wine, beside 40 shekels of silver, yea, even their servants their rule over the people, but so did not I, because of the fear of God. Mas los primeros gobernadores que fueron antes de mí, cargaron al pueblo, y tomaron de ellos por el pan y por el vino sobre 40 siclos de plata, con acento agudo. Más de esto, sus criados se enseñoreaban sobre el pueblo, pero yo no hice así, con acento agudo causa del temor de Dios. Yea, also I continued in the work of this wall, neither bought we any land, and all my servants were gathered thither unto the work. También en la obra de este muro instauré mi parte, y no compramos heredad, y todos mis criados juntos estaban allí con acento agudo la obra. Moreover there were at my table 150 of the Jews and rulers, beside those that came unto us from among the heathen that are about us.
Además 150 hombres de los judíos y magistrados, y los que venían con acento agudo nosotros de las gentes que están en nuestros contornos, estaban con acento agudo mi mesa. Now that which was prepared for me daily was 1 ox and 6 choice sheep, also fowls were prepared for me, and once in 10 days' store of all sorts of wine, yet for all this required not I the bread of the governor, because the bondage was heavy upon this people. Y lo que se aderezaba para cada día era un buey, 6 ovejas escogidas, y aves también se aparejaban para mí, y cada 10 días vino en toda abundancia, y con todo esto nunca requerí el pan del gobernador, porque la servidumbre de este pueblo era grave. Think upon me, my God, for good, according to all that I have done for this people. Acuérdate de mí para bien, Dios mío, y de todo lo que hice con acento agudo este pueblo. Chapter 6. Verse 1. Now it came to pass, when Sanballat, and Tobiah, and Geshem the Arabian, and the rest of our enemies, heard that I had builded the wall, and that there was no breach left therein, though at that time I had not set up the doors upon the gates. Capítulo 6. Y fue que habiendo oído Sanballat, y Tobías, y Gesem el árabe, y los demás nuestros enemigos, que había yo edificado el muro, y que no quedaba en él portillo, aunque hasta aquel tiempo no había puesto en las puertas las hojas. That Sanballat and Geshem sent unto me, saying, Come, let us meet together in some one of the villages in the plain of Ono. But they thought to do me mischief. Sanballat y Gesem enviaron con acento agudo decirme, ven, y compongámonos juntos en alguna de las aldeas en el campo de Ono. Mas ellos habían pensado hacerme mal. And I sent messengers unto them, saying, I am doing a great work, so that I cannot come down. Why should the work cease, whilst I leave it, and come down to you? Y enviéles mensajeros, diciendo, yo hago una grande obra, y no puedo ir, porque cesaría la obra, dejándola yo para ir con acento agudo vosotros. Yet they sent unto me 4 times after this sort, and I answered them after the same manner. Y enviaron con acento agudo mí con el mismo asunto por 4 veces, y yo les respondí de la misma manera. Then sent Sanballat his servant unto me in like manner the 5th time with an open letter in his hand. Envió entonces Sanballat con acento agudo mí su criado, con acento agudo decir lo mismo por 5ª vez, con una carta abierta en su mano. Wherein was written, It is reported among the heathen, and Gashmu saith it, that thou and the Jews think to rebel, for which cause thou buildest the wall, that thou mayest be their king, according to these words. En la cual estaba escrito, hase oído entre las gentes, y Gashmu lo dice, que tú y los judíos pensáis rebelaros, y que por eso edificas tú el muro, con la mira, según estas palabras, de ser tú su rey. And thou hast also appointed prophets to preach of thee at Jerusalem, saying, There is a king in Judah, and now shall be reported to the king according to these words. Come now therefore, and let us take counsel together. Y que has puesto profetas que prediquen de ti en Jerusalén, diciendo, Rey en Judá. Y ahora serán oídas del rey las tales palabras, ven por tanto, y consultemos juntos. Then I sent unto him, saying, There are no such things done as thou sayest, but thou feignest them out of thine own heart. Entonces envié yo con acento agudo decirles, no hay tal cosa como dices, sino que de tu corazón tú lo inventas. For they all made us afraid, saying, Their hands shall be weakened from the work, that it be not done. Now therefore, O God, strengthen my hands. Porque todos ellos nos ponían miedo, diciendo, debilitaránse las manos de ellos en la obra, y no será hecha. Esfuerza pues mis manos,
oh Dios. Afterward I came unto the house of Shemaiah the son of Delaiah the son of Medabiel, who was shut up, and he said, Let us meet together in the house of God, within the temple, and let us shut the doors of the temple, for they will come to slay thee, yea, in the night will they came to slay thee. Vine luego en secreto a con acento agudo casa de Semaías hijo de Delaías, hijo de Mehetabel, porque él estaba encerrado, el cual me dijo, juntémonos en la casa de Dios dentro del templo, y cerremos las puertas del templo, porque vienen para matarte, sí, esta noche vendrán a con acento agudo matarte. And I said, Should such a man as I flee? And who is there, that, being as I am, would go into the temple to save his life? I will not go in. Entonces dije, ¿un hombre como yo ha de huir? ¿Y quién, que como yo fuera, entraría al templo para salvar la vida? No entraré. And, lo, I perceived that God had not sent him, but that he pronounced this prophecy against me, for Tobiah and Sanballat had hired him. Y entendí que Dios no lo había enviado, sino que hablaba aquella profecía contra mí, porque Tobías y Sanballat le habían alquilado por salario. Therefore was he hired, that I should be afraid, and do so, and sin, and that they might have matter for an evil report, that they might reproach me. Porque sobornado fue para hacerme temer así, y que pecase, y les sirviera de mal nombre con que fuera yo infamado. My God, think thou upon Tobiah and Sanballat according to these their works, and on the prophetess Noadiah, and the rest of the prophets, that would have put me in fear. Acuérdate, Dios mío, de Tobías y de Sanballat, conforme a con acento agudo estas sus obras, y también de Noadías profetisa, y de los otros profetas que hacían por ponerme miedo. So the wall was finished in the 25th day of the month Elul, in 52 days. Acabóse pues el muro el 25 del mes de Elul, en 52 días. And it came to pass, that when all our enemies heard thereof, and all the heathen that were about us saw these things, they were much cast down in their own eyes, for they perceived that this work was wrought of our God. Y como lo oyeron todos nuestros enemigos, temieron todas las gentes que estaban en nuestros alrededores, y abatiéronse mucho sus ojos, y conocieron que por nuestro Dios había sido hecha esta obra. Moreover in those days the nobles of Judah sent many letters unto Tobiah, and the letters of Tobiah came unto them. Asimismo en aquellos días iban muchas cartas de los principales de Judá con acento agudo Tobías, y las de Tobías venían a con acento agudo ellos. For there were many in Judah sworn unto him, because he was the son-in-law of Shechaniah the son of Erah, and his son Johanan had taken the daughter of Meshullam the son of Berechiah. Porque muchos en Judá se habían conjurado con él, porque era yerno de Secha con acento circunflejo hijo de Ara, y Johanán su hijo había tomado la hija de Mesullam, hijo de Berechi con acento circunflejo as. Also they reported his good deeds before me, and uttered my words to him. And Tobiah sent letters to put me in fear. También contaban delante de mí sus buenas obras, y referíanle mis palabras. Y enviaba a Tobías cartas para atemorizarme. Chapter 7. Verse 1. Now it came to pass, when the wall was built, and I had set up the doors, and the porters and the singers and the Levites were appointed. Capítulo 7. Y luego que el muro fue edificado, y asenté las puertas, y fueron señalados porteros y cantores y levitas. That I gave my brother Hanani, and Hananiah the ruler of the palace, charge over Jerusalem, for he was a faithful man, and feared God above many. Mandé a con acento agudo mi hermano Hanani, y a con acento agudo Ananías, príncipe del palacio de Jerusalén, porque era como varón de verdad y temeroso de Dios, sobre muchos.
And I said unto them, Let not the gates of Jerusalem be opened until the sun be hot, and while they stand by, let them shut the doors, and bar them, and appoint watches of the inhabitants of Jerusalem, every one in his watch, and every one to be over against his house. Y díjeles, no se abran las puertas de Jerusalem hasta que caliente el sol, y aun ellos presentes, cierren las puertas, y atrancad. Y señalé guardas de los moradores de Jerusalem, cada cual en su guardia, y cada uno delante de su casa. Now the city was large and great, but the people were few therein, and the houses were not builded. Y la ciudad era espaciosa y grande, pero poco pueblo, dentro de ella, y no había casas reedificadas. And my God put into mine heart to gather together the nobles, and the rulers, and the people, that they might be reckoned by genealogy. And I found a register of the genealogy of them which came up at the first, and found written therein. Y puso Dios en mi corazón que juntase los principales, y los magistrados, y el pueblo, para que fuesen empadronados por el orden de sus linajes, y hallé el libro de la genealogía de los que habían subido antes, y encontré en él escrito: These are the children of the province, that went up out of the captivity, of those that had been carried away, whom Nebuchadnezzar the king of Babylon had carried away, and came again to Jerusalem and to Judah, every one unto his city. Estos son los hijos de la provincia que subieron de la cautividad, de la transmigración que hizo pasar Nabucodonosor rey de Babilonia, y que volvieron a con acento agudo Jerusalem y a con acento agudo Judá, cada uno a con acento agudo su ciudad. Who came with Zerubbabel, Jeshua, Nehemiah, Azariah, Ramiah, Nahamani, Mordecai, Bilshan, Mispereth, Bigvai, Nahum, Bana. The number, I say, of the men of the people of Israel was this. Los cuales vinieron con Zorobabel, Jesúa, Nehemías, Azarías, Raamías, Naamani, Mardoche con acento circunflejo, Bilshan, Misperet, Bigvai, Nehum, Baana. La cuenta de los varones del pueblo, de Israel. The children of Parash, 2,172. Los hijos de Paros, 2,172. The children of Shephatiah, 372. Los hijos de Sephatías, 372. The children of Arah, 652. Los hijos de Ara, 652. The children of Behuthmob, of the children of Jeshua and Job, 2,818. Los hijos de Pahat Moab, de los hijos de Jesúa y de Joab, 2,818. The children of Elam, 1,254. Los hijos de Elam, 1,254. The children of Zatu, 845. Los hijos de Zatu, 845. The children of Zachi, 703 score. Los hijos de Zacha con acento circunflejo y, 760. The children of Benui, 648. Los hijos de Binnui, 648. The children of Bebai, 628. Los hijos de Bebai, 628. The children of Asgad, 2,322. Los hijos de Azgad, 2,622. The children of Adonikam, 603 score and 7. Los hijos de Adonikam, 667. The children of Bigvai, 2,003 score and 7. Los hijos de Bigvai, 2,067. The children of Adin, 655. Los hijos de Addin, 655. The children of Ader of Hezekiah, 98. Los hijos de Ater, de Ezechi con acento circunflejo as, 98. The children of Hashem,
328. Los hijos de Asum, 328. The children of Besai, 324. Los hijos de Besai, 324. The children of Hariph, 112. Los hijos de Arif, 112. The children of Gibeon, 90 and 5. Los hijos de Gabaón, 95. The men of Bethlehem and Netophah, 180. Los varones de Betlehem y de Netofa, 188. The men of Anathoth, 128. Los varones de Anatot, 128. The men of Bethazmavet, 40 and 2. Los varones de Betazmabet, 42. The men of Kirjath Jearim, Chephirah, and Droth, 743. Los varones de CHI con acento circunflejo Riat Jearim, Chefira y Berot, 743. The men of Ramah and Jeba, 621. Los varones de Rama y de Jebaa, 621. The men of Michmas, 122. Los varones de Michmas, 122. The men of Bethel and Ai, 123. Los varones de Betel y de Ai, 123. The men of the other Nebo, 50 and 2. Los varones de la otra Nebo, 52. The children of the other Elam, 1254. Los hijos de la otra Elam, 1254. The children of Haram, 320. Los hijos de Arim, 320. The children of Jericho, 345. Los hijos de Jericó, 345. The children of Lot, Hadid, and Ono, 721. Los hijos de Lod, de Hadid, y Ono, 721. The children of Senah, 3930. Los hijos de Senaa, 3930. The priests, the children of Jedaiah, of the house of Jeshua, 973. Los sacerdotes, los hijos de Jedaías, de la casa de Jesúa, 973. The children of Er, 1052. Los hijos de Immer, 1052. The children of Pashur, 1247. Los hijos de Pasur, 1247. The children of Haram, 1017. Los hijos de Arim, 1017. The Levites, the children of Jeshua, of Kadmiel, and of the children of Hodeva, 70 and 4. Levitas, los hijos de Jesúa, de Cadmiel, de los hijos de Odevía, 74. The singers, the children of Asaph, 148. Cantores, los hijos de Asaph, 148. The porters, the children of Shallum, the children of Ader, the children of Talmon, the children of Akub, the children of Hadadah, the children of Shobai, 138. Porteros, los hijos de Sayum, los hijos de Ater, los hijos de Talmón, los hijos de Akub, los hijos de Atita, los hijos de Sobai, 138. The Nethinims, the children of Ziha, the children of Hashufa, the children of Taboth. Netineos, los hijos de Sia, los hijos de Asufa, los hijos de Tabaot. The children of Geros, the children of Siat, the children of Padon. Los hijos de CHE con acento circunflejo Ros, los hijos de Siaa, los hijos de Fadón. The children of Lebana, the children of Hagaba, the children of Shalmai. Los hijos de Lebana, los hijos de Agaba, los hijos de Salmai. The children of Hanan, the children of Gidl, the children of Gahar. Los hijos de Anán, los hijos de Giddel, los hijos de Gar. The children of Reiah, the children of Resan, the children of Nekoda. Los hijos de Reaía, los hijos de Resín,
los hijos de Necoda, The children of Gem, the children of Uzzah, the children of Phaz. los hijos de Gazam, los hijos de Uzza, los hijos de Fasea, The children of Bezai, the children of Munaim, the children of Nephashizim. los hijos de Besai, los hijos de Meunim, los hijos de Nefisesim, The children of Bakbuk, the children of Hakipha, the children of Harhur. los hijos de Bakbuk, los hijos de Akufa, los hijos de Arur, The children of Bazlith, the children of Maida, the children of Harsha. los hijos de Baslit, los hijos de Meida, los hijos de Arsa, The children of Barkos, the children of Sisra, the children of Tema. los hijos de Barcos, los hijos de Sisera, los hijos de Tema, The children of Neziah, the children of Hatipha. los hijos de Nesía, los hijos de Atifa, The children of Solomon's servants, the children of Sotai, the children of Sophireth, the children of Perida. los hijos de los siervos de Salomón, los hijos de Sotai, los hijos de Soferet, los hijos de Perida, The children of Jala, the children of Darkon, the children of Gidl. los hijos de Jaala, los hijos de Darcón, los hijos de Giddel, The children of Shepasha, the children of Hatl, the children of Pashireth of Zabaim, the children of Ammon. los hijos de Sefatías, los hijos de Atil, los hijos de Poche con acento circunflejo reta Sebaim, los hijos de Amón, All the Nethinims, and the children of Solomon's servants, were 392. todos los netineos, con acento agudo hijos de los siervos de Salomón, 392. And these were they which went up also from Telmela, Telharsha, Cherub, Adon, and Er, but they could not show their father's house, nor their seed, whether they were of Israel. Y estos son los que subieron de teléfono Mela, teléfono Arsa, CH con acento circunflejo Rub, Adon, con acento agudo Immer, los cuales no pudieron mostrar la casa de sus padres, ni su linaje, si eran de Israel. The children of Delaiah, the children of Tobiah, the children of Nekoda, 642. Los hijos de Delaía, los hijos de Tobías, los hijos de Necoda, 642. And of the priests, the children of Habaiah, the children of Kaz, the children of Barzillai, which took one of the daughters of Barzillai the Gileadite to wife, and was called after their name. Y de los sacerdotes, los hijos de Abaías, los hijos de Cos, los hijos de Barzillai, el cual tomó mujer de las hijas de Barzillai Galaadita, y se llamó del nombre de ellas. These sought their register among those that were reckoned by genealogy, but it was not found, therefore were they, as polluted, put from the priesthood. Estos buscaron su registro de genealogías, y no se halló, y fueron echados del sacerdocio. And the Tirshatha said unto them, that they should not eat of the most holy things, till there stood up a priest with Urim and Thummim. Y díjoles el Tirsata que no comiesen de las cosas más santas, hasta que hubiese sacerdote con Urim y Tummim. The whole congregation together was 42,303 score. La congregación toda junta era de 42,360. Beside their men servants and their maid servants, of whom there were 7,337, and they had 245 singing men and singing women. Sin sus siervos y siervas, que eran 7,337, y entre ellos había 245 cantores y cantoras. Their horses, 736, their mules, 245. Sus caballos, 736, sus mulos, 245. Their camels, 435, 6,720 asses. Camellos, 435, asnos,
6720. And some of the chief of the fathers gave unto the work. The Tirshatha gave to the treasure 1,000 drams of gold, 50 basins, 530 priests' garments. Y algunos de los príncipes de las familias dieron para la obra. El Tirsatha dio para el tesoro 1000 dracmas de oro, 50 tazones, y 530 vestiduras sacerdotales. And some of the chief of the fathers gave to the treasure of the work 20,000 drams of gold, and 2,200 pound of silver. Y de los príncipes de las familias dieron para el tesoro de la obra, 20.000 dracmas de oro, y 2,200 libras de plata. And that which the rest of the people gave was 20,000 drams of gold, and 2,000 pound of silver, and 67 priests' garments. Y lo que dio el resto del pueblo fue 20.000 dracmas de oro, y 2,000 libras de plata, y 67 vestiduras sacerdotales. So the priests, and the Levites, and the porters, and the singers, and some of the people, and the Nethinims, and all Israel, dwelt in their cities, and when the 7th month came, the children of Israel were in their cities. Y habitaron los sacerdotes y los levitas, y los porteros, y los cantores, y los del pueblo, y los netineos, y todo Israel, en sus ciudades. Y venido el mes 7º, los hijos de Israel estaban en sus ciudades. Chapter 8. Verse 1. And all the people gathered themselves together as one man into the street that was before the water gate, and they spake unto Ezra the scribe to bring the book of the law of Moses, which the Lord had commanded to Israel. Capítulo 8. Y juntóse todo el pueblo como un solo hombre en la plaza que está delante de la puerta de las aguas, y dijeron con acento agudo Esdras el escriba, que trajese el libro de la ley de Moisés, la cual mandó Jehová con acento agudo Israel. And Ezra the priest brought the law before the congregation both of men and women, and all that could hear with understanding, upon the first day of the 7th month. Y Esdras el sacerdote, trajo la ley delante de la congregación, así de hombres como de mujeres, y de todo entendido para escuchar, el primer día del mes 7º. And he read therein before the street that was before the water gate from the morning until midday, before the men and the women, and those that could understand, and the ears of all the people were attentive unto the book of the law. Y leyó en el libro delante de la plaza que está delante de la puerta de las aguas, desde el alba hasta el mediodía, en presencia de hombres y mujeres y entendidos, y los oídos de todo el pueblo estaban atentos al libro de la ley. And Ezra the scribe stood upon a pulpit of wood, which they had made for the purpose, and beside him stood Mattathiah, and Shema, and Anaiah, and Rijah, and Hilkiah, and Maaseiah, on his right hand, and on his left hand, Pedaiah, and Mishael, and Malchiah, and Hashem, and Hashdadana, Zechariah, and Meshullam. Y Esdras el escriba estaba sobre un púlpito de madera, que habían hecho para ello, y junto con acento agudo él estaban Matitías, y Sema, y Anías, y Urías, con acento agudo Hilcías, y Maasías, con acento agudo su mano derecha, y con acento agudo su mano izquierda, Pedaía, Misael, y Malchi con acento circunflejo As, y Asum, y Asbedana, Zacha con acento circunflejo Rías, y Mesuyam. And Ezra opened the book in the sight of all the people, for he was above all the people, and when he opened it, all the people stood up. Abrió pues Esdras el libro con acento agudo ojos de todo el pueblo, porque estaba más alto que todo el pueblo, y como lo abrió, todo el pueblo estuvo atento. And Ezra blessed the Lord, the great God. And all the people answered, Amen, Amen, with lifting up their hands, and they bowed their heads, and worshipped the Lord with their faces to the ground. Bendijo entonces Esdras con acento agudo Jehová,
Dios grande. Y todo el pueblo respondió, Amén. Amén. Alzando sus manos, y humilláronse, y adoraron a con acento agudo Jehová inclinados a con acento agudo tierra. Also Jeshua, and Bani, and Shreabiah, Jamin, Akub, Shabbatai, Hodijah, Masiah, Kelita, Azariah, Jozabad, Hanan, Pelaiah, and the Levites, caused the people to understand the law, and the people stood in their place. Y Jesúa, y Bani, y Serebías, Jamín, Acub, Sabetai, Odías, Maasías, Celita, Azarías, Jozabet, Anán, Pelaía, levitas, hacían entender al pueblo la ley, y el pueblo estaba en su lugar. So they read in the book in the law of God distinctly, and gave the sense, and caused them to understand the reading. Y leían en el libro de la ley de Dios claramente, y ponían el sentido, de modo que entendiesen la lectura. And Nehemiah, which is the Tirshatha, and Ezra the priest the scribe, and the Levites that taught the people, said unto all the people, This day is holy unto the Lord your God, mourn not, nor weep. For all the people wept, when they heard the words of the law. Y Nehemías el Tirsata, y el sacerdote Esdras, escriba, y los levitas que hacían entender al pueblo, dijeron a con acento agudo todo el pueblo, Día santo es a con acento agudo Jehová nuestro Dios, no os entristezcáis, ni lloréis, porque todo el pueblo lloraba oyendo las palabras de la ley. Then he said unto them, Go your way, eat the fat, and drink the sweet, and send portions unto them for whom nothing is prepared, for this day is holy unto our Lord, neither be ye sorry, for the joy of the Lord is your strength. Díjoles luego, Id, comed grosuras, y bebed vino dulce, y enviad porciones a con acento agudo los que no tienen prevenido, porque día santo es a con acento agudo nuestro Señor, y no os entristezcáis, porque el gozo de Jehová es vuestra fortaleza. So the Levites stilled all the people, saying, Hold your peace, for the day is holy, neither be ye grieved. Los levitas pues, hacían callar a con acento agudo todo el pueblo, diciendo, Callad, que es día santo, y no os entristezcáis. And all the people went their way to eat, and to drink, and to send portions, and to make great mirth, because they had understood the words that were declared unto them. Y todo el pueblo se fue a con acento agudo comer y a con acento agudo beber, y a con acento agudo enviar porciones, y a con acento agudo gozar de grande alegría, porque habían entendido las palabras que les habían enseñado. And on the second day were gathered together the chief of the fathers of all the people, the priests, and the Levites, unto Ezra the scribe, even to understand the words of the law. Y el día siguiente se juntaron los príncipes de las familias de todo el pueblo, sacerdotes, y levitas, a con acento agudo Esdras escriba, para entender las palabras de la ley. And they found written in the law which the Lord had commanded by Moses, that the children of Israel should dwell in booths in the feast of the 7th month. Y hallaron escrito en la ley que Jehová había mandado por mano de Moisés, que habitasen los hijos de Israel en cabañas en la solemnidad del mes séptimo, and that they should publish and proclaim in all their cities, and in Jerusalem, saying, Go forth unto the mount, and fetch olive branches, and pine branches, and myrtle branches, and palm branches, and branches of thick trees, to make booths, as it is written. Y que hiciesen saber, y pasar pregón por todas sus ciudades y por Jerusalén, diciendo, Salid al monte, y traed ramos de oliva, y ramos de pino, y ramos de arrayán, y ramos de palmas, y ramos de todo árbol espeso, para hacer cabañas como está escrito. So the people went forth, and brought them, and made themselves booths, every one upon the roof of his house, and in their courts,
and in the courts of the house of God, and in the street of the water gate, and in the street of the gate of Ephraim. Salió pues el pueblo, y trajeron, con acento agudo hiciéronse cabañas, cada uno sobre su terrado, y en sus patios, y en los patios de la casa de Dios, y en la plaza de la puerta de las aguas, y en la plaza de la puerta de Efraim. And all the congregation of them that were come again out of the captivity made booths, and sat under the booths, for since the days of Jeshua the son of Nun unto that day had not the children of Israel done so. And there was very great gladness. Y toda la congregación que volvió de la cautividad hicieron cabañas, y en cabañas habitaron, porque desde los días de Josué hijo de Nun hasta aquel día, no habían hecho así los hijos de Israel. Y hubo alegría muy grande. Also day by day, from the first day unto the last day, he read in the book of the law of God. And they kept the feast 7 days, and on the 8th day was a solemn assembly, according unto the manner. Y leyó Esdras en el libro de la ley de Dios cada día, desde el primer día hasta el postrero, con acento agudo hicieron la solemnidad por 7 días, y al 8º día congregación, según el rito. Chapter 9. Verse 1. Now in the 24th day of this month the children of Israel were assembled with fasting, and with sackcloths, and earth upon them. Capítulo 9. Y el día 24 del mismo mes se juntaron los hijos de Israel en ayuno, y con sacos, y tierra sobre sí. And the seed of Israel separated themselves from all strangers, and stood and confessed their sins, and the iniquities of their fathers. Y habíase ya apartado la simiente de Israel de todos los extranjeros, y estando en pie, confesaron sus pecados, y las iniquidades de sus padres. And they stood up in their place, and read in the book of the law of the Lord their God 1/4 part of the day, and another 4th part they confessed, and worshipped the Lord their God. Y puestos de pie en su lugar, leyeron en el libro de la ley de Jehová su Dios la 4ª parte del día, y la 4ª parte confesaron y adoraron con acento agudo Jehová su Dios. Then stood up upon the stairs, of the Levites, Jeshua, and Bani, Kadmiel, Shebaniah, Buni, Sherebiah, Bani, and Chinani, and cried with a loud voice unto the Lord their God. Levantáronse luego sobre la grada de los levitas, Jesúa y Bunni, Serebias, Dan y Cadmiel, Sebanías, Bani y Che con acento circunflejo Nani, y clamaron en voz alta con acento agudo Jehová su Dios. Then the Levites, Jeshua, and Kadmiel, Bani, Hashabniah, Sherebiah, Hodijah, Shebaniah, and Bethaiah, said, Stand up and bless the Lord your God forever and ever, and blessed be thy glorious name, which is exalted above all blessing and praise. Y dijeron los levitas, Jesúa y Cadmiel, Bani, Osabnías, Serebías, Odaías, Sebanías y Petaía, levantaos, bendecida con acento agudo Jehová vuestro Dios desde el siglo hasta el siglo, y bendigan el nombre tuyo, glorioso y alto sobre toda bendición y alabanza. Thou, even thou, art Lord alone, thou hast made heaven, the heaven of heavens, with all their host, the earth, and all things that are therein, the seas, and all that is therein, and thou preservest them all, and the host of heaven worshippeth thee. Tú, oh Jehová, eres solo, tú hiciste los cielos, y los cielos de los cielos, y toda su milicia, la tierra y todo lo que está en ella, los mares y todo lo que hay en ellos, y tú vivificas todas estas cosas, y los ejércitos de los cielos te adoran. Thou art the Lord the God, who didst choose Abram, and broughtest him forth out of Ur of the Chaldees, and gavest him the name of Abraham. Tú, eres, oh Jehová, el Dios que escogiste con acento agudo a Abraham, y lo sacaste de Ur de los Caldeos, y pusístele el nombre Abraham.
and foundest his heart faithful before thee, and madest a covenant with him to give the land of the Canaanites, the Hittites, the Amorites, and the Perizzites, and the Jebusites, and the Girgashites, to give it, I say, to his seed, and hast performed thy words, for thou art righteous? Y hallaste fiel su corazón delante de ti, con acento agudo hiciste con él alianza para darle la tierra del Cananeo, del Eteo, y del Amorreo, y del Fereceo, y del Jebuseo, y del Gergeseo, para darla con acento agudo su simiente, y cumpliste tu palabra, porque eres justo. And didst see the affliction of our fathers in Egypt, and heardest their cry by the Red Sea. Y miraste la aflicción de nuestros padres en Egipto, y oíste el clamor de ellos en el mar Bermejo. And shedst signs and wonders upon Pharaoh, and on all his servants, and on all the people of his land, for thou knowest that they dealt proudly against them. So didst thou get thee a name, as it is this day. Y diste señales y maravillas en Faraón, y en todos sus siervos, y en todo el pueblo de su tierra, porque sabías que habían hecho soberbiamente contra ellos, con acento agudo hiciste nombre grande, como este día. And thou didst divide the sea before them, so that they went through the midst of the sea on the dry land, and their persecutors thou thrust into the deeps, as a stone into the mighty waters. Y dividiste la mar delante de ellos y pasaron por medio de ella en seco, y a con acento agudo sus perseguidores echaste en los profundos, como una piedra en grandes aguas. Moreover thou leddest them in the day by a cloudy pillar, and in the night by a pillar of fire, to give them light in the way wherein they should go. Y con columna de nube los guiaste de día, y con columna de fuego de noche, para alumbrarles el camino por donde habían de ir. Thou camest down also upon Mount Sinai, and spakest with them from heaven, and gavest them right judgments, and true laws, good statutes and commandments. Y sobre el monte de Sinaí descendiste, y hablaste con ellos desde el cielo, y dísteles juicios rectos, leyes verdaderas, y estatutos y mandamientos buenos. And madest known unto them thy holy Sabbath, and commandedst them precepts, statutes, and laws, by the hand of Moses thy servant. Y notificásteles el sábado tuyo santo, y les prescribiste, por mano de Moisés tu siervo, mandamientos y estatutos y ley. And gavest them bread from heaven for their hunger, and broughtest forth water for them out of the rock for their thirst, and promisedst them that they should go and to possess the land which thou hadst sworn to give them. Y dísteles pan del cielo en su hambre, y en su sed les sacaste aguas de la piedra, y dijísteles que entrasen a con acento agudo poseer la tierra, por la cual alzaste tu mano que se la habías de dar. But they and our fathers dealt proudly, and hardened their necks, and hearkened not to thy commandments. Mas ellos y nuestros padres hicieron soberbiamente, y endurecieron su cerviz, y no escucharon tus mandamientos. And refused to obey, neither were mindful of thy wonders that thou didst among them, but hardened their necks, and in their rebellion appointed a captain to return to their bondage. But thou art a God ready to pardon, gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness, and forsookest them not. Y no quisieron oír, ni se acordaron de tus maravillas que habías hecho con ellos, antes endurecieron su cerviz, y en su rebelión pensaron poner caudillo para volverse a con acento agudo su servidumbre. Tú empero, eres Dios de perdones, clemente y piadoso, tardo para la ira, y de mucha misericordia, que no los dejaste. Yea, when they had made them a molten calf, and said, This is thy God that brought thee up out of Egypt, and had wrought great provocations. Además, cuando hicieron para sí becerro de fundición, y dijeron, Este es tu Dios que te hizo subir de Egipto, y cometieron grandes abominaciones.
Yet thou in thy manifold mercies forsookest them not in the wilderness, the pillar of the cloud departed not from them by day, to lead them in the way, neither the pillar of fire by night, to show them light, and the way wherein they should go. Tú, con todo, por tus muchas misericordias no los abandonaste en el desierto. La columna de nube no se apartó de ellos de día, para guiarlos por el camino, ni la columna de fuego de noche, para alumbrarles el camino por el cual habían de ir. Thou gavest also thy good spirit to instruct them, and withheldest not thy manna from their mouth, and gavest them water for their thirst. Y diste tu espíritu bueno para enseñarlos, y no retiraste tu maná de su boca, y agua les diste en su sed. Yea, 40 years didst thou sustain them in the wilderness, so that they lacked nothing, their clothes waxed not old, and their feet swelled not. Y sustentaste los 40 años en el desierto, de ninguna cosa tuvieron necesidad, sus vestidos no se envejecieron, ni se hincharon sus pies. Moreover thou gavest them kingdoms and nations, and didst divide them into corners, so they possessed the land of Sihon, and the land of the king of Heshbon, and the land of Og king of Bashan. Y dísteles reinos y pueblos, y los distribuiste por cantones, y poseyeron la tierra de Seón, y la tierra del rey Esbón, y la tierra de Og rey de Basán. Their children also multipliedst thou as the stars of heaven, and broughtest them into the land, concerning which thou hadst promised to their fathers, that they should go and to possess it. Y multiplicaste sus hijos como las estrellas del cielo, y metístelos en la tierra, de la cual habías dicho a con acento agudo sus padres que habían de entrar a con acento agudo poseerla. So the children went in and possessed the land, and thou subduedst before them the inhabitants of the land, the Canaanites, and gavest them into their hands, with their kings, and the people of the land, that they might do with them as they would. Y los hijos vinieron y poseyeron la tierra, y humillaste delante de ellos a con acento agudo los moradores del país, a con acento agudo los cananeos, los cuales entregaste en su mano, y a con acento agudo sus reyes, y a con acento agudo los pueblos de la tierra, para que hiciesen de ellos a con acento agudo su voluntad. And they took strong cities, and a fat land, and possessed houses full of all goods, wells digged, vineyards, and oliveyards, and fruit trees in abundance, so they did eat, and were filled, and became fat, and delighted themselves in thy great goodness. Y tomaron ciudades fortalecidas, y tierra pingüe, y heredaron casas llenas de todo bien, cisternas hechas, viñas y olivares, y muchos árboles de comer, y comieron, y hartáronse, y engrosáronse, y deleitáronse en tu grande bondad. Nevertheless they were disobedient, and rebelled against thee, and cast thy law behind their backs, and slew thy prophets which testified against them to turn them to thee, and they wrought great provocations. Empero te irritaron, y rebeláronse contra ti, y echaron tu ley tras sus espaldas, y mataron tus profetas que protestaban contra ellos para convertirlos a con acento agudo ti, y con acento agudo hicieron grandes abominaciones. Therefore thou deliveredst them into the hand of their enemies, who vexed them, and in the time of their trouble, when they cried unto thee, thou heardest them from heaven, and according to thy manifold mercies thou gavest them saviors, who saved them out of the hand of their enemies. Y entregástelos en mano de sus enemigos, los cuales los afligieron, y en el tiempo de su tribulación clamaron a con acento agudo ti, y tú desde los cielos los oíste, y según tus muchas miseraciones les dabas salvadores, que los salvasen de mano de sus enemigos. But after they had rest, they did evil again before thee, therefore leftest thou them in the hand of their enemies, so that they had the dominion over them, yet when they returned, and cried unto thee, thou heardest them from heaven,
and many times didst thou deliver them according to thy mercies. Mas en teniendo reposo, se volvían a con acento agudo a hacer lo malo delante de ti, por lo cual los dejaste en mano de sus enemigos, que se enseñorearon de ellos, pero convertidos clamaban otra vez a con acento agudo ti, y tú desde los cielos los oías, y según tus miseraciones muchas veces los libraste. And testifiedst against them, that thou mightest bring them again unto thy law, yet they dealt proudly, and hearkened not unto thy commandments, but sinned against thy judgments, which if a man do, he shall live in them, and withdrew the shoulder, and hardened their neck, and would not hear. Y protestásteles que se volviesen a con acento agudo tu ley, mas ellos hicieron soberbiamente, y no oyeron tus mandamientos, sino que pecaron contra tus juicios, los cuales si el hombre hiciere, en ellos vivirá, y dieron hombro renitente, y endurecieron su cerviz, y no escucharon. Yet many years didst thou forbear them, and testifiedst against them by thy Spirit in thy prophets, yet would they not give ear, therefore gavest thou them into the hand of the people of the lands. Y alargaste sobre ellos muchos años, y protestásteles con tu espíritu por mano de tus profetas, mas no escucharon, por lo cual los entregaste en mano de los pueblos de la tierra. Nevertheless for thy great mercy's sake thou didst not utterly consume them, nor forsake them, for thou art a gracious and merciful God. Empero por tus muchas misericordias no los consumiste, ni los dejaste, porque eres Dios clemente y misericordioso. Now therefore, our God, the great, the mighty, and the terrible God, who keepest covenant and mercy, let not all the trouble seem little before thee, that hath come upon us, on our kings, on our princes, and on our priests, and on our prophets, and on our fathers, and on all thy people, since the time of the kings of Assyria unto this day. Ahora pues, Dios nuestro, Dios grande, fuerte, terrible, que guardas el pacto y la misericordia, no sea tenido en poco delante de ti todo el trabajo que nos ha alcanzando a con acento agudo nuestros reyes, a con acento agudo nuestros príncipes, a con acento agudo nuestros sacerdotes, y a con acento agudo nuestros profetas, y a con acento agudo nuestros padres, y a con acento agudo todo tu pueblo, desde los días de los reyes de Asiria hasta este día. Howbeit thou art just in all that is brought upon us, for thou hast done right, but we have done wickedly. Tú empero eres justo en todo lo que ha venido sobre nosotros, porque rectamente has hecho, mas nosotros hemos hecho lo malo. Neither have our kings, our princes, our priests, nor our fathers, kept thy law, nor hearkened unto thy commandments and thy testimonies, wherewith thou didst testify against them. Y nuestros reyes, nuestros príncipes, nuestros sacerdotes, y nuestros padres, no pusieron por obra tu ley, ni atendieron a con acento agudo tus mandamientos y a con acento agudo tus testimonios, con que les protestabas. For they have not served thee in their kingdom, and in thy great goodness that thou gavest them, and in the large and fat land which thou gavest before them, neither turned they from their wicked works. Y ellos en su reino y en tu mucho bien que les diste, y en la tierra espaciosa y pingüe que entregaste delante de ellos, no te sirvieron, ni se convirtieron de sus malas obras. Behold, we are servants this day, and for the land that thou gavest unto our fathers to eat the fruit thereof and the good thereof, behold, we are servants in it. He aquí que hoy somos siervos, henos aquí, siervos en la tierra que diste a con acento agudo nuestros padres para que comiesen sus fruto y su bien. And it yieldeth much increase unto the kings whom thou hast set over us because of our sins, also they have dominion over our bodies, and over our cattle, at their pleasure, and we are in great distress.
y se multiplica su fruto para los reyes que has puesto sobre nosotros por nuestros pecados, quienes se enseñorean sobre nuestros cuerpos, y sobre nuestras bestias, conforme a con acento agudo su voluntad, y estamos en grande angustia. And because of all this we make a sure covenant, and write it, and our princes, Levites, and priests, seal unto it. A causa pues de todo eso nosotros hacemos fiel alianza, y la escribimos, signada de nuestros príncipes, de nuestros levitas, y de nuestros sacerdotes. Chapter 10. Verse 1. Now those that sealed were, Nehemiah, the Tirshatha, the son of Hakliah, and Zidkijah. Capítulo 10. Y los que firmaron fueron, Nehemías el Tirsata, hijo de Hacha con acento circunflejo Lías, y Sedecías, Seraiah, Azariah, Jeremiah, Seraías, Azarías, Jeremías, Pashur, Amariah, Malchijah, Pasur, Amarías, Malchías, Hattush, Shebaniah, Maluch, Atus, Sebanías, Mayuch, Haram, Meremoth, Obadiah, Arim, Meremot, Obadías, Daniel, Jithon, Baruch, Daniel, Gineton, Baruch, Meshullam, Abijah, Mijamin, Mesuyam, Abías, Miamin, Maziah, Bilgai, Shemaiah. These were the priests. Macías, Bilgai, Semeías, estos, sacerdotes. And the Levites, both Jeshua the son of Azaniah, Binnui of the sons of Henadad, Conmiel. Y levitas, Jesúa hijo de Azanías, Binnui de los hijos de Henadad, Cadmiel. And their brethren, Shebaniah, Hodijah, Kelita, Pelaiah, Hanan. Y sus hermanos Sebanías, Odaía, Celita, Pelaías, Anán, Micah, Rehob, Hashabiah, Micha con acento circunflejo, Rehob, Asabías, Zachar, Shreabiah, Shebaniah, Zachu con acento circunflejo, Serebías, Sebanías, Hodijah, Bani, Benaniu. Odaía, Bani, Beninu. The chief of the people, Parash, Pehuthmob, Elam, Zathu, Bani. Cabezas del pueblo, Faros, Paat Moab, Elam, Zatu, Bani, Buni, Asgad, Bebai, Bunni, Azgad, Bebai, Adonijah, Bigvai, Adin, Adonías, Bigbai, Adin, Ater, Hizkijah, Azur, Ater, Ezequías, Azur, Hodijah, Hashem, Bezai, Odaía, Asum, Besai, Harif, Anathoth, Nebai, Arif, Anatot, Nebai, Magbiash, Meshullam, Hezer, Magpias, Mesuyam, Ethir, Meshezabeel, Zadok, Jajua, Mesezabel, Sadok, Jadua, Pelasha, Hanan, Anaiah, Pelatías, Anán, Anaías, Hashiah, Hananiah, Hashab, Oseas, Ananías, Asub, Halohesh, Pila, Shobek, Loes, Pila, Sobek, Reham, Hashabna, Masiah, Reum, Asabna, Maaseias, and Ahijah, Hanan, Anan, y Ahijas, Anán, Anán, Maluch, Haram, Bana, Mayuch, Arim, Baana. and the rest of the people, the priests, the Levites, the porters, the singers, the Nethinims, and all they that had separated themselves from the people of the lands unto the law of God, their wives, their sons, and their daughters, every one having knowledge, and having understanding. Y el resto del pueblo, los sacerdotes, levitas, porteros, y cantores, netineos, y todos los que se habían apartado de los pueblos de las tierras a con acento agudo la ley de Dios, sus mujeres, sus hijos y sus hijas, y todo el que tenía comprensión y discernimiento, They clave to their brethren, their nobles, and entered into a curse, and into an oath,
to walk in God's law, which was given by Moses the servant of God, and to observe and do all the commandments of the Lord our Lord, and his judgments and his statutes. Adhiriéronse con acento agudo sus hermanos, sus principales, y vinieron en la protestación y en el juramento de que andarían en la ley de Dios, que fue dada por mano de Moisés siervo de Dios, y que guardarían y cumplirían todos los mandamientos de Jehová nuestro Señor, y sus juicios y sus estatutos. And that we would not give our daughters unto the people of the land, nor take their daughters for our sons. Y que no daríamos nuestras hijas con acento agudo los pueblos de la tierra, ni tomaríamos sus hijas para nuestros hijos. And if the people of the land bring ware or any victuals on the Sabbath day to sell, that we would not buy it of them on the Sabbath, or on the holy day, and that we would leave the 7th year, and the exaction of every debt. Asimismo, que si los pueblos de la tierra trajesen con acento agudo vender mercaderías y comestibles en día de sábado, nada tomaríamos de ellos en sábado, ni en día santificado, y que dejaríamos el año séptimo, con remisión de toda deuda. Also we made ordinances for us, to charge ourselves yearly with the 3rd part of a shekel for the service of the house of our God. Impusimos además por ley el cargo de contribuir cada año con la 3ª parte de un siclo, para la obra de la casa de nuestro Dios. For the shewbread, and for the continual meat offering, and for the continual burnt offering, of the Sabbaths, of the new moons, for the set feasts, and for the holy things, and for the sin offerings to make an atonement for Israel, and for all the work of the house of our God. Para el pan de la proposición, y para la ofrenda continua, y para el holocausto continuo, de los sábados, y de las nuevas lunas, y de las festividades, y para las santificaciones y sacrificios por el pecado para expiar con acento agudo Israel, y para toda la obra de la casa de nuestro Dios. And we cast the lots among the priests, the Levites, and the people, for the wood offering, to bring it into the house of our God, after the houses of our fathers, at times appointed year by year, to burn upon the altar of the Lord our God, as it is written in the law. Echamos también las suertes, los sacerdotes, los levitas, y el pueblo, acerca de la ofrenda de la leña, para traerla con acento agudo a la casa de nuestro Dios, según las casas de nuestros padres, en los tiempos determinados cada un año, para quemar sobre el altar de Jehová nuestro Dios, como está escrito en la ley. And to bring the first fruits of our ground, and the first fruits of all fruit of all trees, year by year, unto the house of the Lord. Y que cada año traeríamos las primicias de nuestra tierra, y las primicias de todo fruto de todo árbol, con acento agudo a la casa de Jehová. Also the firstborn of our sons, and of our cattle, as it is written in the law, and the firstlings of our herds and of our flocks, to bring to the house of our God, unto the priests that minister in the house of our God. Asimismo los primogénitos de nuestros hijos y de nuestras bestias, como está escrito en la ley, y que traeríamos los primogénitos de nuestras vacas y de nuestras ovejas con acento agudo a la casa de nuestro Dios, con acento agudo los sacerdotes que ministran en la casa de nuestro Dios. And that we should bring the first fruits of our dough, and our offerings, and the fruit of all manner of trees, of wine and of oil, unto the priests, to the chambers of the house of our God, and the tithes of our ground unto the Levites, that the same Levites might have the tithes in all the cities of our tillage. Que traeríamos también las primicias de nuestras masas, y nuestras ofrendas, y del fruto de todo árbol, del vino y del aceite, con acento agudo los sacerdotes, con acento agudo las cámaras de la casa de nuestro Dios,
y el diezmo de nuestra tierra con acento agudo los levitas, y que los levitas recibirían las décimas de nuestras labores en todas las ciudades. And the priest the son of Aaron shall be with the Levites, when the Levites take tithes, and the Levites shall bring up the tithe of the tithes unto the house of our God, to the chambers, into the treasure house. Y que estaría el sacerdote hijo de Aarón con los levitas, cuando los levitas recibirían el diezmo, y que los levitas llevarían el diezmo del diezmo a con acento agudo a la casa de nuestro Dios, a con acento agudo a las cámaras en la casa del tesoro. For the children of Israel and the children of Levi shall bring the offering of the corn, of the new wine, and the oil, unto the chambers, where are the vessels of the sanctuary, and the priests that minister, and the porters, and the singers, and we will not forsake the house of our God. Porque a con acento agudo a las cámaras han de llevar los hijos de Israel y los hijos de Leví la ofrenda del grano, del vino, y del aceite, y allí estarán los vasos del santuario, y los sacerdotes que ministran, y los porteros, y los cantores, y no abandonaremos la casa de nuestro Dios. Chapter 11. Verse 1. And the rulers of the people dwelt at Jerusalem, the rest of the people also cast lots, to bring 1 of 10 to dwell in Jerusalem the holy city, and 9 parts to dwell in other cities. Capítulo 11. Y habitaron los príncipes del pueblo en Jerusalén, mas el resto del pueblo echó suertes para traer 1 de 10 que morase en Jerusalén, ciudad santa, y las 9 partes en las otras ciudades. And the people blessed all the men, that willingly offered themselves to dwell at Jerusalem. Y bendijo el pueblo a con acento agudo todos los varones que voluntariamente se ofrecieron a con acento agudo morar en Jerusalén. Now these are the chief of the province that dwelt in Jerusalem, but in the cities of Judah dwelt every one in his possession in their cities, to wit, Israel, the priests, and the Levites, and the Nethinims, and the children of Solomon's servants. Y estos son los principales de la provincia que moraron en Jerusalén, mas en las ciudades de Judá habitaron cada uno en su posesión en sus ciudades, de Israel, de los sacerdotes, y levitas, y netineos, y de los hijos de los siervos de Salomón. And at Jerusalem dwelt certain of the children of Judah, and of the children of Benjamin. Of the children of Judah, Adhaiah the son of Uzziah, the son of Zechariah, the son of Amariah, the son of Shephatiah, the son of Mahalaleel, of the children of Perez. En Jerusalén pues habitaron de los hijos de Judá, y de los hijos de Benjamín. De los hijos de Judá, Ataías, hijo de Uzías, hijo de Zacarías, hijo de Amarías, hijo de Sefatías, hijo de Maalaleel, de los hijos de Fares. And Maaseiah the son of Baruch, the son of Kolas, the son of Hoseiah, the son of Adaiah, the son of Joiarib, the son of Zechariah, the son of Shiloni. Y Maasías hijo de Baruch, hijo de Coloce, hijo de Azaías, hijo de Adaías, hijo de Joiarib, hijo de Zacarías, hijo de Siloni. All the sons of Perez that dwelt at Jerusalem were 468 valiant men. Todos los hijos de Fares que moraron en Jerusalén, fueron 478 hombres fuertes. And these are the sons of Benjamin, Salo the son of Meshulam, the son of Jod, the son of Pedaiah, the son of Kolaiah, the son of Maaseiah, the son of Ethiel, the son of Jezaiah. Y estos son los hijos de Benjamín, Salú hijo de Mesullam, hijo de Joed, hijo de Pedaías, hijo de Colaías, hijo de Maaseías, hijo de Idiel, hijo de Jesaía. And after him Gabbai, Salai, 928. Y tras él, Gabbai, Sayai, 928. And Joel the son of Zichri was their overseer, and Judah the son of Senwa was second over the city. Y Joel hijo de Zicri, era prefecto de ellos,
y Jeudas hijo de Senua, el segundo de la ciudad. Of the priests, Jedaiah the son of Joiarib, Jachin. De los sacerdotes, Jedaías hijo de Joiarib, Hachi con acento circunflejo n. Seraiah the son of Hilkiah, the son of Meshulam, the son of Zadok, the son of Meraioth, the son of Ahitub, was the ruler of the house of God. Seraías hijo de Hilcías, hijo de Mesullam, hijo de Sadoc, hijo de Meraiot, hijo de Ahitub, príncipe de la casa de Dios. And their brethren that did the work of the house were 822, and Adaiah the son of Jeraham, the son of Pelaliah, the son of Amzi, the son of Zechariah, the son of Pashur, the son of Malchiah. Y sus hermanos los que hacían la obra de la casa, 822, y Adaías hijo de Jeroam, hijo de Pelalías, hijo de Amsi, hijo de Zacarías, hijo de Pasur, hijo de Malachías. And his brethren, chief of the fathers, 242, and Amashai the son of Azareel, the son of Ahazai, the son of Meshillemoth, the son of Y sus hermanos, príncipes de familias, 242, y Amasai hijo de Azarael, hijo de Azai, hijo de Mesillemot, hijo de Immer. And their brethren, mighty men of valor, 128, and their overseer was Zabdiel, the son of one of the great men. Y sus hermanos, hombres de grande vigor, 128, jefe de los cuales era Zabdiel, hijo de Gedolim. Also of the Levites, Shemaiah the son of Hashub, the son of Azrikam, the son of Hashabiah, the son of Buni. Y de los levitas, Semaías hijo de Asub, hijo de Azrikam, hijo de Asabías, hijo de Buni. And Shabbatai and Jozabad, of the chief of the Levites, had the oversight of the outward business of the house of God. Y Sabeta y Jozabad, de los principales de los levitas, sobrestantes de la obra exterior de la casa de Dios. And Mattaniah the son of Micah, the son of Zabdi, the son of Asaph, was the principal to begin the thanksgiving and prayer, and Bakbukiah the second among his brethren, and Abda the son of Shammua, the son of Gaal, the son of Jeduthun. Y Matanías hijo de Micha con acento circunflejo, hijo de Zabdi, hijo de Asaph, el principal, el que empezaba las alabanzas y acción de gracias al tiempo de la oración, y Bakbucías el segundo de entre sus hermanos, y Abda hijo de Samua, hijo de Galal, hijo de Jedutún. All the Levites in the holy city were 284. Todos los levitas en la santa ciudad fueron 284. Moreover the porters, Akub, Talmon, and their brethren that kept the gates, were 172. Y los porteros, Akub, Talmón, y sus hermanos, guardas en las puertas, 172. And the residue of Israel, of the priests, and the Levites, were in all the cities of Judah, everyone in his inheritance. Y el resto de Israel, de los sacerdotes, de los levitas, en todas las ciudades de Judá, cada uno en su heredad. But the Nethinims dwelt in Ephel, and Ziha and Jispa were over the Nethinims. Y los netineos habitaban en Ofel, y Sia y Gispa eran sobre los netineos. The overseer also of the Levites at Jerusalem was Uzzi the son of Bani, the son of Hashabiah, the son of Mattaniah, the son of Micah. Of the sons of Asaph, the singers were over the business of the house of God. Y el propósito de los levitas en Jerusalén era Uzzi hijo de Bani, hijo de Asabías, hijo de Matanías, hijo de Micha con acento circunflejo de los cantores los hijos de Asaph, sobre la obra de la casa de Dios. For it was the king's commandment concerning them, that a certain portion should be for the singers, due for every day. Porque había mandamiento del rey acerca de ellos, y determinación acerca de los cantores para cada día. And Bethaiah the son of Meshezabeel, of the children of Zerah the son of Judah,
was at the king's hand in all matters concerning the people. Y Petaías hijo de Mesezabel, de los hijos de Zerá hijo de Judá, estaba con acento agudo a la mano del rey en todo negocio del pueblo. And for the villages, with their fields, some of the children of Judah dwelt at Kirjatharba, and in the villages thereof, and at Dibon, and in the villages thereof, and at Jacobzeel, and in the villages thereof. Y tocante a con acento agudo las aldeas y sus tierras, algunos de los hijos de Judá habitaron en Chi con acento circunflejo Riat Arba y sus aldeas, y en Dibón y sus aldeas, y en Jecabseel y sus aldeas. And at Jeshua, and at Molada, and at Beth-Pelet. Y en Jesúa, Molada, y en Bet-Pelet. And at Hazar Shual, and at Beersheba, and in the villages thereof. Y en Asar-Shual, y en Beer-Seba, y en sus aldeas. And at Ziklag, and at Mekana, and in the villages thereof. Y en Siklag, y en Mecho con acento circunflejo Na, y en sus aldeas. And at Enrimmon, and at Zariah, and at Jarmuth. Y en Enrimmon, y en Sorea y en Jarmut. Zanoah, Adulam, and in their villages, at Lachish, and the fields thereof, at Azekah, and in the villages thereof. And they dwelt from Beersheba unto the valley of Hinnom. Zanoah, Adullam, y en sus aldeas, en Lachi con acento circunflejo S y sus tierras, Azekah y sus aldeas. Y habitaron desde Beer-Seba hasta el valle de Hinnom. The children also of Benjamin from Jabad dwelt at Michmash, and Ajah, and Bethel, and in their villages. Y los hijos de Benjamín desde Jeba habitaron en Michmas, y Aía, y en Betel y sus aldeas. And at Anathoth, Nob, Anania. En Anatot, Nob, Anania. Hazor, Ramah, Gittim. Asor, Rama, Gitaim. Hadid, Zeboim, Nebalat. Adid, Seboim, Nebayat. Lod, and Ono, the valley of craftsmen. Lod, y Ono, valle de los artífices. And of the Levites were divisions in Judah, and in Benjamin. Y algunos de los levitas, en los repartimientos de Judá y de Benjamín. Chapter 12. Verse 1. Now these are the priests and the Levites that went up with Zerubbabel the son of Shealtiel, and Jeshua, Seraiah, Jeremiah, Ezra. Capítulo 12. Y estos son los sacerdotes y levitas que subieron con Zorobabel hijo de Sealtiel, y con Jesúa, Seraías, Jeremías, Esdras. Amariah, Maluch, Hatush. Amarías, Mayuch, Artus. Shechaniah, Reham, Meremoth. Secha con acento circunflejo Nías, Reum, Meremot. Ido, Jetho, Abijah. Iddo, Gineto, Abías. Miamin, Mattiah, Bilgah. Miamin, Maadías, Bilga. Shemaiah, and Joiarib, Jedaiah. Semaías, y Joiarib, Jedaías. Sallu, Amok, Hilkiah, Jedaiah. These were the chief of the priests and of their brethren in the days of Jeshua. Sayum, Amok, Hilcías, Jedaías. Estos eran los príncipes de los sacerdotes y sus hermanos en los días de Jesúa. Moreover the Levites, Jeshua, Benui, Kadmiel, Sherebiah, Judah, and Mattaniah, which was over the thanksgiving, he and his brethren. Y los levitas, Jesúa, Binnui, Cadmiel, Serebías, Judá, y Matanías, que con sus hermanos oficiaba en los himnos. Also Bakbukiah and Unni, their brethren, were over against them in the watches. Y Bakbucías y Unni, sus hermanos, cada cual en su ministerio. And Jeshua begat Joiakim, Joiakim also begat Eliashib, and Eliashib begat Joiada. Y Jesúa engendró a con acento agudo Joiacim, y Joiacim engendró a con acento agudo Eliasib y Eliasib engendró a con acento agudo Joiada. And Joiada begat Jonathan, and Jonathan begat Joshua.
y Joiada engendró a con acento agudo Jonatán, y Jonatán engendró a con acento agudo Jaddua. And in the days of Joachim were priests, the chief of the fathers, of Seraiah, Meraiah, of Jeremiah, Hananiah. Y en los días de Joiacim los sacerdotes cabezas de familias fueron, de Seraías, Meraías, de Jeremías, Ananías. Of Ezra, Meshullam, of Amariah, Jehohanan. De Esdras, Mesullam, de Amarías, Joanán. Of Melicu, Jonathan, of Shebaniah, Joseph. De Melicha con acento circunflejo, Jonatán, de Sebanías, Joseph. Of Haram, Adna, of Meraioth, Helkai. De Arim, Adna, de Meraiot, Elkai. Of Iddo, Zechariah, of Jithon, Meshullam. De Iddo, Zacarías, de Ginnetón, Mesullam. Of Abijah, Zikri, of Miniamin, of Modiah, Biltai. De Abías, Zikri, de Miniamín, de Moadías, Biltai. Of Bilgah, Shammua, of Shemaiah, Jehonathan. De Bilga, Sammua, de Semaías, Jonatán. And of Joiarib, Madonai, of Jedaiah, Uzzi. De Joiarib, Matenai, de Jedaías, Uzzi. Of Salai, Kalai, of Amok, Eber. De Sayai, Kayai, de Amok, Eber. Of Hilkiah, Hashabiah, of Jedaiah, Nathaniel. De Hilcías, Asabías, de Jedaías, Natanael. The Levites in the days of Eliashib, Joiada, and Johanan, and Joshua, were recorded chief of the fathers, also the priests, to the reign of Darius the Persian. Los levitas en días de Eliasib, de Joiada, y de Joanán y Jaddua, fueron escritos por cabezas de familias, también los sacerdotes, hasta el reinado de Darío el persa. The sons of Levi, the chief of the fathers, were written in the book of the Chronicles, even until the days of Johanan the son of Eliashib. Los hijos de Leví, cabezas de familias, fueron escritos en el libro de las crónicas hasta los días de Joanán, hijo de Eliasib. And the chief of the Levites, Hashabiah, Sherebiah, and Jeshua the son of Kadmiel, with their brethren over against them, to praise and to give thanks, according to the commandment of David the man of God, ward over against ward. Los cabezas de los levitas, Asabías, Serebías, y Jesúa hijo de Cadmiel, y sus hermanos delante de ellos, para alabar y para rendir gracias, conforme al estatuto de David varón de Dios, guardando su turno. Mattaniah, and Bakbukiah, Obadiah, Meshullam, Talmon, Akub, were porters keeping the ward at the thresholds of the gates. Matanías, y Bacbucías, Obadías, Mesullam, Talmón, Acub, guardas, eran porteros para la guardia a con acento agudo a las entradas de las puertas. These were in the days of Joachim the son of Jeshua, the son of Jozadak, and in the days of Nehemiah the governor, and of Ezra the priest, the scribe. Estos fueron en los días de Joiacim, hijo de Jesúa, hijo de Josadac, y en los días del gobernador Nehemías, y del sacerdote Esdras, escriba. And at the dedication of the wall of Jerusalem they sought the Levites out of all their places, to bring them to Jerusalem, to keep the dedication with gladness, both with thanksgivings, and with singing, with cymbals, psalteries, and with harps. Y a con acento agudo la dedicación del muro de Jerusalén buscaron a con acento agudo los levitas de todos los lugares, para traerlos a con acento agudo Jerusalén, para hacer la dedicación y la fiesta con alabanzas y con cánticos, con címbalos, salterios y cítaras. And the sons of the singers gathered themselves together, both out of the plain country round about Jerusalem, and from the villages of Netophathi. Y fueron reunidos los hijos de los cantores, así de la campiña alrededor de Jerusalén como de las aldeas de Netophathi.
also from the house of Gilgal, and out of the fields of Jabah and Asmaveth, for the singers had builded them villages round about Jerusalem. Y de la casa de Gilgal, y de los campos de Jeba, y de Azmavet, porque los cantores se habían edificado aldeas alrededor de Jerusalem. And the priests and the Levites purified themselves, and purified the people, and the gates, and the wall. Y se purificaron los sacerdotes y los levitas, y purificaron al pueblo, y las puertas, y el muro. Then I brought up the princes of Judah upon the wall, and appointed 2 great companies of them that gave thanks, whereof one went on the right hand upon the wall toward the dung gate. Hice luego subir a con acento agudo los príncipes de Judá sobre el muro, y puse 2 coros grandes que fueron en procesión, el uno a con acento agudo a la mano derecha sobre el muro hacia la puerta del muladar. And after them went Hoshaiah, and half of the princes of Judah. E iba tras de ellos Osaías, y la mitad de los príncipes de Judá. And Azariah, Ezra, and Meshullam. Y Azarías, Esdras y Mesullam. Judah, and Benjamin, and Shemaiah, and Jeremiah. Judá y Benjamín, y Semaías, y Jeremías. And certain of the priests' sons with trumpets, namely, Zechariah the son of Jonathan, the son of Shemaiah, the son of Mattaniah, the son of Micaiah, the son of Zachar, the son of Asaph. Y de los hijos de los sacerdotes iban con trompetas, Zacarías hijo de Jonatán, hijo de Semaías, hijo de Matanías, hijo de Micha con acento circunflejo Ias, hijo de Zachu con acento circunflejo R, hijo de Asaph. And his brethren, Shemaiah, and Azariel, Milalai, Gilalai, Maai, Nathaniel, and Judah, Hanani, with the musical instruments of David the man of God, and Ezra the scribe before them. Y sus hermanos Semaías, y Azarael, Milalai, Gilalai, Maai, Natanael, Judá y Hanani, con los instrumentos músicos de David varón de Dios, y Esdras escriba, delante de ellos. And at the fountain gate, which was over against them, they went up by the stairs of the city of David, at the going up of the wall, above the house of David, even unto the water gate eastward. Y a con acento agudo a la puerta de la fuente, en derecho delante de ellos, subieron por las gradas de la ciudad de David, por la subida del muro, desde la casa de David hasta la puerta de las aguas al oriente. And the other company of them that gave thanks went over against them, and I after them, and the half of the people upon the wall, from beyond the tower of the furnaces even unto the broad wall. Y el segundo coro iba del lado opuesto, y yo en pos de él, con la mitad del pueblo sobre el muro, desde la torre de los hornos hasta el muro ancho. And from above the gate of Ephraim, and above the old gate, and above the fish gate, and the tower of Hananiel, and the tower of Me, even unto the sheep gate, and they stood still in the prison gate. Y desde la puerta de Efraim hasta la puerta vieja, y a con acento agudo a la puerta del pescado, y la torre de Hananel, y la torre de Amat, hasta la puerta de las ovejas, y pararon en la puerta de la cárcel. So stood the 2 companies of them that gave thanks in the house of God, and I, and the half of the rulers with me. Pararon luego los 2 coros en la casa de Dios, y yo, y la mitad de los magistrados conmigo. And the priests, Eliakim, Maaseiah, Meniamin, Micaiah, Eliaenai, Zechariah, and Hananiah, with trumpets. Y los sacerdotes, Eliacim, Maaseías, Miniamin, Micha con acento circunflejo Ias, Elioenai, Zacarías, y Ananías, con trompetas. And Maaseiah, and Shemaiah, and Eleazar, and Uzzi, and Jehohanan, and Malchijah, and Elam, and Ezer. And the singers sang loud, with Jezreiah their overseer. Y Maaseías, y Semaías, y Eleazar, y Uzzi, y Johanán, y Malchías, y Elam, y Ezer.
y los cantores cantaban alto, con acento agudo. Israel era el prefecto. Also that day they offered great sacrifices, and rejoiced, for God had made them rejoice with great joy, the wives also and the children rejoiced, so that the joy of Jerusalem was heard even afar off. Y sacrificaron aquel día grandes víctimas, con acento agudo hicieron alegrías, porque Dios los había recreado con grande contentamiento. Alegráronse también las mujeres y muchachos, y el alborozo de Jerusalén fue oído de lejos. And at that time were some appointed over the chambers for the treasures, for the offerings, for the first fruits, and for the tithes, to gather into them out of the fields of the cities the portions of the law for the priests and Levites, for Judah rejoiced for the priests and for the Levites that waited. Y en aquel día fueron puestos varones sobre las cámaras de los tesoros, de las ofrendas, de las primicias, y de los diezmos, para juntar en ellas, de los campos de las ciudades, las porciones legales para los sacerdotes y levitas, porque era grande el gozo de Judá con respecto a con acento agudo los sacerdotes y levitas que asistían. And both the singers and the porters kept the word of their God, and the word of the purification, according to the commandment of David, and of Solomon his son. Y habían guardado la observancia de su Dios, y la observancia de la expiación, como también los cantores y los porteros, conforme al estatuto de David y de Salomón su hijo. For in the days of David and Asaph of old there were chief of the singers, and songs of praise and thanksgiving unto God. Porque desde el tiempo de David y de Asaph, ya de antiguo, había príncipes de cantores, y cántico y alabanza, y acción de gracias a con acento agudo Dios. And all Israel in the days of Zerubbabel, and in the days of Nehemiah, gave the portions of the singers and the porters, every day his portion, and they sanctified holy things unto the Levites, and the Levites sanctified them unto the children of Aaron. Y todo Israel en días de Zorobabel, y en días de Nehemías, daba raciones a con acento agudo a los cantores y a con acento agudo a los porteros, cada cosa en su día. Consagraban asimismo sus porciones a con acento agudo los levitas, y los levitas consagraban parte a con acento agudo a los hijos de Aarón. Chapter 13. Verse 1. On that day they read in the book of Moses in the audience of the people, and therein was found written, that the Ammonite and the Moabite should not come into the congregation of God forever. Capítulo 13. Aquel día se leyó en el libro de Moisés oyéndolo el pueblo, y fue hallado en él escrito, que los amonitas y moabitas no debían entrar jamás en la congregación de Dios. Because they met not the children of Israel with bread and with water, but hired Balaam against them, that he should curse them, howbeit our God turned the curse into a blessing. Por cuanto no salieron a con acento agudo recibir a con acento agudo los hijos de Israel con pan y agua, antes alquilaron a con acento agudo Balaam contra ellos, para que los maldijera, mas nuestro Dios volvió la maldición en bendición. Now it came to pass, when they had heard the law, that they separated from Israel all the mixed multitude. Y fue que, como oyeron la ley, apartaron de Israel toda mixtura. And before this, Eliashib the priest, having the oversight of the chamber of the house of our God, was allied unto Tobiah. Y antes de esto, Eliashib sacerdote, siendo superintendente de la cámara de la casa de nuestro Dios, había emparentado con Tobías. And he had prepared for him a great chamber, where aforetime they laid the meat offerings, the frankincense, and the vessels, and the tithes of the corn, the new wine, and the oil, which was commanded to be given to the Levites, and the singers, and the porters, and the offerings of the priests. Y le había hecho una grande cámara, en la cual guardaban antes las ofrendas, y el perfume, y los vasos,
y el diezmo del grano, y del vino y del aceite, que estaba mandado dar a con acento agudo los levitas, a con acento agudo a los cantores, y a con acento agudo los porteros, y la ofrenda de los sacerdotes. But in all this time was not I at Jerusalem, for in the 32nd year of Artaxerxes king of Babylon came I unto the king, and after certain days obtained I leave of the king. Mas a con acento agudo todo esto, yo no estaba en Jerusalén, porque el año 32 de Artajerjes rey de Babilonia, vine al rey, y al cabo de días fui enviado del rey. And I came to Jerusalem, and understood of the evil that Eliashib did for Tobiah, in preparing him a chamber in the courts of the house of God. Y venido a con acento agudo Jerusalén, entendí el mal que había hecho Eliashib en atención a con acento agudo Tobías, haciendo para él cámara en los patios de la casa de Dios. And it grieved me sore, therefore I cast forth all the household stuff of Tobiah out of the chamber. Y dolióme en gran manera, y eché todas las alhajas de la casa de Tobías fuera de la cámara. Then I commanded, and they cleansed the chambers, and thither brought I again the vessels of the house of God, with the meat offering and the frankincense. Y dije que limpiasen las cámaras, con acento agudo hice volver allí las alhajas de la casa de Dios, las ofrendas y el perfume. And I perceived that the portions of the Levites had not been given them, for the Levites and the singers, that did the work, were fled every one to his field. Entendí asimismo que las partes de los levitas no se les habían dado, y que los levitas y cantores que hacían el servicio se habían huido cada uno a con acento agudo su heredad. Then contended I with the rulers, and said, Why is the house of God forsaken? And I gathered them together, and set them in their place. Y reprendía con acento agudo los magistrados, y dije, ¿por qué está la casa de Dios abandonada? Y juntélos, y púselos en su lugar. Then brought all Judah the tithe of the corn and the new wine and the oil unto the treasuries. Y todo Judá trajo el diezmo del grano, del vino y del aceite, a con acento agudo los almacenes. And I made treasurers over the treasuries, Shealemiah the priest, and Zadok the scribe, and of the Levites, Pedaiah, and next to them was Hanan the son of Zachar, the son of Mattaniah, for they were counted faithful, and their office was to distribute unto their brethren. Y puse por sobrestantes de ellos a con acento agudo Selemías sacerdote, y a con acento agudo Sadoc escriba, y de los levitas, a con acento agudo Pedaías, y a con acento agudo mano de ellos Anán hijo de Zaccur, hijo de Matanías, pues que eran tenidos por fieles, y de ellos eran el repartir a con acento agudo sus hermanos. Remember me, O my God, concerning this, and wipe not out my good deeds that I have done for the house of my God, and for the offices thereof. Acuérdate de mí, oh Dios, en orden a con acento agudo esto, y no raigas mis misericordias que hice en la casa de mi Dios, y en sus observancias. In those days saw I in Judah some treading wine presses on the Sabbath, and bringing in sheaves, and lading asses, as also wine, grapes, and figs, and all manner of burdens, which they brought into Jerusalem on the Sabbath day, and I testified against them in the day wherein they sold victuals. En aquellos días vi en Judá algunos que pisaban en lagares el sábado, y que acarreaban haces, y cargaban asnos con vino, y también de uvas, de higos, y toda suerte de carga, y traían a con acento agudo Jerusalén en día de sábado, y protestéles acerca del día que vendían el mantenimiento. There dwelt men of Tyre also therein, which brought fish, and all manner of ware, and sold on the Sabbath unto the children of Judah, and in Jerusalem. También estaban en ella tirios que traían pescado y toda mercadería,
y vendían en sábado con acento agudo a los hijos de Judá en Jerusalén. Then I contended with the nobles of Judah, and said unto them, What evil thing is this that ye do, and profane the Sabbath day? Y reprendía con acento agudo a los señores de Judá, y díjeles, ¿qué mala cosa es esta que vosotros hacéis, profanando así el día del sábado? Did not your fathers thus, and did not our God bring all this evil upon us, and upon this city? Yet ye bring more wrath upon Israel by profaning the Sabbath. ¿No hicieron así vuestros padres, y trajo nuestro Dios sobre nosotros todo este mal, y sobre esta ciudad? ¿Y vosotros añadís ira sobre Israel profanando el sábado? And it came to pass, that when the gates of Jerusalem began to be dark before the Sabbath, I commanded that the gates should be shut, and charged that they should not be opened till after the Sabbath, and some of my servants set I at the gates, that there should no burden be brought in on the Sabbath day. Sucedió pues, que cuando iba oscureciendo con acento agudo a las puertas de Jerusalén antes del sábado, dije que se cerrasen las puertas, y ordené que no las abriesen hasta después del sábado, y puse con acento agudo a las puertas algunos de mis criados, para que en día de sábado no entrasen carga. So the merchants and sellers of all kind of ware lodged without Jerusalem once or twice. Y quedáronse fuera de Jerusalén una y dos veces los negociantes, y los que vendían toda especie de mercancía. Then I testified against them, and said unto them, Why lodge ye about the wall? If ye do so again, I will lay hands on you. From that time forth came they no more on the Sabbath. Y protestéles, y díjeles, ¿por qué os quedáis vosotros delante del muro? Si lo hacéis otra vez, os echaré mano. Desde entonces no vinieron en sábado. And I commanded the Levites that they should cleanse themselves, and that they should come and keep the gates, to sanctify the Sabbath day. Remember me, O my God, concerning this also, and spare me according to the greatness of thy mercy. Y dije con acento agudo los levitas que se purificasen, y viniesen con acento agudo guardar las puertas, para santificar el día del sábado. También por esto acuérdate de mí, Dios mío, y perdóname según la muchedumbre de tu misericordia. In those days also saw I Jews that had married wives of Ashdod, of Ammon, and of Moab. Vi asimismo en aquellos días judíos que habían tomado mujeres de Asdod, amonitas, y moabitas. And their children spake half in the speech of Ashdod, and could not speak in the Jews' language, but according to the language of each people. Y sus hijos la mitad hablaban Asdod, y conforme con acento agudo la lengua de cada pueblo, que no sabían hablar judaico. And I contended with them, and cursed them, and smote certain of them, and plucked off their hair, and made them swear by God, saying, Ye shall not give your daughters unto their sons, nor take their daughters unto your sons, or for yourselves. Y reñí con ellos, y maldíjelos, y herí algunos de ellos, y arranquéles los cabellos, y juramentélos, diciendo, ¿no daréis vuestras hijas con acento agudo sus hijos, y no tomaréis de sus hijas para vuestros hijos, o para vosotros? Did not Solomon king of Israel sin by these things? Yet among many nations was there no king like him, who was beloved of his God, and God made him king over all Israel. Nevertheless even him did outlandish women cause to sin. ¿No pecó por esto Salomón, rey de Israel? Bien que en muchas gentes no hubo rey como él, que era amado de su Dios y Dios lo había puesto por rey sobre todo Israel. Aun con acento agudo él hicieron pecar las mujeres extranjeras. Shall we then hearken unto you to do all this great evil, to transgress against our God in marrying strange wives? Y obedeceremos con acento agudo vosotros para cometer todo este mal tan grande de prevaricar contra nuestro Dios,
tomando mujeres extranjeras? And one of the sons of Joiada, the son of Eliashib the high priest, was son-in-law to Sanballat the Horonite, therefore I chased him from me. Y uno de los hijos de Joiada, hijo de Eliashib el gran sacerdote, era yerno de Sanballat Horonita, ahuyentélo por tanto de mí. Remember them, O my God, because they have defiled the priesthood, and the covenant of the priesthood, and of the Levites. Acuérdate de ellos, Dios mío, contra los que contaminan el sacerdocio, y el pacto del sacerdocio y de los levitas. Thus cleansed I them from all strangers, and appointed the wards of the priests and the Levites, everyone in his business. Limpiélos pues de todo extranjero, y puse a con acento agudo los sacerdotes y levitas por sus clases, a con acento agudo cada uno en su obra. And for the wood offering, at times appointed, and for the first fruits. Remember me, O my God, for good. Y para la ofrenda de la leña en los tiempos señalados, y para las primicias. Acuérdate de mí, Dios mío, para bien.